Doe Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Doe Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Gloria Aruba ta bo luga pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. Atencion, clientenan di RBC cu cuenta di banco personal, clientenan cu eenmanszaak, maatschap of VBA, recoge bo RBC Visa Chip Debit Card nobo awe mes. Check e calendario pa recoge esaki na rbc.com slash Aruba. Bishita RBC su sucursal cu un ID valido emiti pa gobierno y prueba di adres valido. Haci lihe! Bo ATM debit card actual lo wordo desactiva despues cu e periodo di recoge termina. Masha danki pa scoge RBC. Hey Toby, look, I got you your dog chow. New mouth-watering recipes. Sensational. Dive into new tasty experiences. Hello, variety. Hey Toby, ready to eat? Improve your dog's quality of life with the satisfying, nutritious flavors of dog chow. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira Airtag so tinele. Get Kooyman's new brochure for everything you need to succeed. Are you a construction pro looking for materials? Kooyman's got that. A weekend DIYer looking for paint supplies? Kooyman's got that. A home improver looking for beautiful decor? Yep, Kooyman's got that too. We're dedicated to being your number one choice, bringing you everything you need to succeed with every job, every project, every time. Get our new brochure for the latest deals at your Kooyman store or at KooymanBV.com. Kooyman, everything you need to succeed. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den car care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan faborito. Pidi aser un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol òf get together? Buska nos sandwich platter di djesinku pida òf nos wrap platter i pa pasa boka, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac mi Loto, loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Ban gane. Loto cinco. Ban cue. Catochi one off. Ban cue. Multi X lucky tres. Ban cue. Mini mega cu mega plus. Ban cue. Corda bo bomba online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Loke un y tur tawata spera den Aruba Entertainment Center djasabra 5 di juli pa bo canta cu Guillermo Davila y tene bo curason cu Jessy Uribe. Un anochi di amor y despecho pa bo canta cu cada un artista riba escenario. Entrada obtenibel na Sandra's Garden y Miasca Snack. Reserva bo VIP den Aruba Entertainment Center y yamando of app 594 3490. Porta ta abri pa shete or y ambiente musical pa ocho or pa bo canta a todo pulmon y ni di pensa bes di keda afo di e concierto di Jessy Oribe y Guillermo Davila. Felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Un biaha mas nos ta contento cu boso t'ey tur dia, tur merdia, di djaluna pa djabierna pa nos informa bo ariba tur loke ta informacionnan importante p'e comunidad di Aruba. Un bon apetit si bo ta bay come un bon probecho si bo a come caba y si bo ta buscando algo di come restaurantnan t'ey. Con por laga? N'e momentonan aki bo bo bay Gloria saborea bo cuminda na PF Chang of tambe na Olive Garden y tambe Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, Starbucks fai tren pan habri, tambe mas lat Stay and Play pa e muchanan hunga, un lugar di encuentro, un lugar cu for di mainta bo por haci bo meetingnan eyden. Bin cu bo tablet, cu bo laptop, sinta eyden rustig y topa cu bo hendenan y haci bo reunionnan sin problema. Tambe mas lat bin wak bo peliculanan nechi nechi aya na Gloria. The Movies ta habri. Pasa un rato nos ta warda bo un lugar di encuentro na Gloria. Tambe corda riba Ritz pasobra Ritz ta warda riba bo. Si, Ritz ta warda bo, anto nan tin nan special tur dia. Tene cuenta cu Ritz ta situa na Sabaneta. Ritz ta situa na Dakota di LG Smith Boulevard. Nan tin mainta bo desayuno, awo mainta, awo merdia, nan ta prepara un bon cuminda cayente pa bo pasa saborea. I tambe despues merdia asina ki a tardi nan tin otro specialnan tambe tur dia pa e comunidad di Aruba. Abo ta escoge cada dia cua ta esun cu abo kier. I esey ta na un di e ritsnan rond di nos isla. Aruba tambe mi kier a bisa bo cu nos ta warda bo na Red Fish. Bo tin gana di come pisca? Awel pasa come na Red Fish cu ta keda riba Sasaki Orange Plaza. Number di telefon dos ocho sero, 66 66. Kalko krioyo ta warda riba bo awe sabroso. Filet di piská nan ta habrí tur dia ku eksepshon di djaluna. Djaluna nan ta será. Aroneis Food Express den Lifeng. Bo dilanti nos ta saka e kuminda ku abo tin gana di kome. Bo ta haye ku bo bami, bo ta haye ku bo Berdura i e karni ku bo ke, e sous ku bo ke den, nos ta prepar'é asta ku berdura aros tambe. Shornan Wendy's, Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, sandwichnan sabroso ta warda bo na Wendy's, e pan ku kroket i tambe fo'i mainta tin desayuno tambe na Wendy's. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines. Habrí Tur dia ku eksepshon di djamars. Djamars Kowloon ta será, pero nan tin bon kuminda pa bo, un steak a la parilla, un chicken a la parilla, nasi goreng special, bami goreng, cut small, i asina nos por sigui menshoná un kantidat di kos mas akompañá ku bo fried rice. Pasa Kowloon, kome den nos dining room, òf tambe yama 582 49 50 pidi bo kuminda. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda dilanti Seaport Casino. Dilanti Seaport Casino e ta situá. Dos ochenta djesinko djesinko ta e number di telefon di The Grand Fish. Nan tin nan special i nan tin nan menu tambe ku bo por kome loke bo ta deseá. Pidi bo appetizer i pidi bo kuminda i saboriá dushi kuminda aya na The Grand Fish. Subway, Eat fresh, eat healthy. Esei ta ku Subway. Subway ta tur kaminda rònt di nos isla. Tur kaminda tin un Subway serka di bo. Nos ta warda bo awe pa bo wrap, bo salada òf un di bo sòpnan. Café Marily, nèt pa nòrt di e retònde despues di Santana nan di playa. Pasa e retònde di Santana i na bo man drechi bo ta haye pa bo saboriá un bon stobá Arubiano. Marina Pirata ta habri tur dia ku eksepshon di djamars. Djamars anto ta habri seis ocha tardi nan ta habri anto riba e pir rondoná di piská. Lo bo saboriá bo piská sabroso e kumindanan seafood ku nan tin pa bo. No lubidá ariba e five star soup. Aruba su loteria semper t'ei pa bo. Kòrda ariba e loto di dia E Loto 5 tur djaranson, Loto di dia tur dia, Mini Mega Plus tur djabierna tur djamars, Loto 5 tur djaranson tur djasabra, Wega di katochi, Lucky Tree, tur e weganan ei nos tin pa bo ku e loteria di Aruba. E Instacash na bo rebendedor preferí bo ta hung'é. No mester warda sorteo, e mashin ei mes ta saka e ganadó mesora i esei ta Aruba su loteria. Marichi Printing. E kas di imprenta di shirt. Nos tin tur e sizenan ku bo kier. Nos tin tur e kolornan ku bo ke. Nos tin e kantidat ku bo ke i nos ta prent loke ku bo ke na Marichi Printing. 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing. Eden Garden Coffee House ta habri tur dia ku eksepshon di djaluna. Djaluna nan ta será, pero fo'i mainta ochor Otro dianan bo ta bin come un bon desayuno, saborea un desayuno cu un bon koffie amor perfecto. Bo te, un te ingles sabroso. Tambe durante dia, pasa come, awor merdia nan tin lunch, merdia nan tin lunch ta warda bo tur biaha, tur dia cu nan ta habri. Pasa un rato na Eden Garden y saborea un bon cuminda y gosa un rato dushi, combersando cu hende, bebiendo un koffie y saborea un pida bolo. Hardcore Fitness Center, sinkor di mardugá nan ta habri. Nan ta habri sinkor pa abo por hasi bo training te ku dies or di anochi bo tin chèns pa bin na Hardcore, hasi bo cardio, train brasa, train pia, sera bo kurpa duru i bira miembro awe i disfrutá di Hardcore su mashinnan. Bingo Aruba, tur djadumingo sinko djatardi. Abo por hunga bingo i gana plaka. Tende, prome ke weki bingo ta saka bolanan di suerte. Ora bo gana bo bingo, ku ta paga bon paga, mesora tambe abo hungando bo bingo ku bo tin bolanan di suerte den bo bolanan ganadó, bo ta haya extra plaka. Djaweps, Shetor tambe tin bingo digital. Bo ta bai ariba www.bingoarubaplay.com Paga ku pay.away i kla bo ta. Serbes Balashi ta Aruba su serbes i ta nos serbes nashonal. E ta pa kora. Serbes Balashi, nos serbes nashonal. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento Ta di Pringles. Kòrda riba bateria Duracell, e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haña bateria Duracell. Tambe mi keda kòrda bo riba La Moderna, te pa kuis e pueblo. Temporadanan bon durante aña, bo mester bo pañanan pa bo bisti bon bistí. I esei ta na La Moderna. No solamente pa hende hòmber, Pero tambe pa hende muhé. Hende hòmber tin sombré, faha, karson, asta pa mucha di flus, tur kos. Pasa un rato na La Moderna, tin jeans bunita, tin bermudanan pa e hòmber lusi bo mes sa ku su mokasin. Tur esei nos tin pa bo na La Moderna. I pa hende muhé, tas bunita, Nos tin pa bo shimis, blusa, karson, saya, pasa un rato, sapato pa hende muhé. Tambe nos tin tur kos pa bo na La Moderna, e pakus di e pueblo, chipi chipi tine, nos ta warda bo. Purina e kuminda pa bo maskota, Purina! E kuminda pa bo maskota ta di Purina. E kuminda pa e kachó, e dog chow, e freskis pa e pushi, Ta di Purina. Tambe mi ker recorda bo ariba ProLift. Bo mester di un forklifter electrico, gasolin, diesel of gas, nos tine. E pallet jacknan electrico of manual, nos tine. Showroom ta ban di bowling area na Eagle. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu e normanan internacional. Yama nos awe 583 1415. Haci bo testnan di sanger pa bo check bo colesterol, bo sucu, bo triglicerides, testnan antigeno prostatico, testnan di urine, testnan di sushi pa preveni malesanan di tripa. Tur esey ta posibel na Laboratorio Familiar. Wind Creek Cresta di Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Adulto y turista ta bishit'e tur dia. Tambe corda ariba Molen. E ambiente te cu tres or den siman, te cu cinco or y seis or den fin di siman ta e ambiente cu bo ta haya na Molen. Pafó tin un truck Habri di oran di anochi te ku oran di mardugá pa bo pasa kome un bon kuminda, un basket. Kome nacho, burger, tur esei nan tin pa bo. Food Fed Birkenstock riba LG Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard, tin e sandalia, tin e slòfnan di Birkenstock, kolekshon nobo, tur ta warda riba bo na Food Fed i Birkenstock. Tambe nos kere acorda bo ariba Backstage Salon. Bo ke haci manicure, bo ke haci pedicure, e ta posibel danki na. Backstage Salon, yama nan reserva 583 35 11. Nagico ta ke pueblo, rifando laptopsnan entre e muchanan di 5 te ku 12 aña. Ya bo sa, pinta e soño di bo futuro trabou, loke abo ta soña di bira dia bo bira grandi. Sea un bombero, sea un astronauta, sea un polis, un stewardess, un dòkter, un artista, e ta posibel. Ekspresá bo deseo, bo soño, bo futuro den un pintura. Pinta i gana ku Nagico. Bai ariba nan página i haya sa mas. E kampaña aki ta bai te ku 30 di yüni. Do It Center i Super Do It Center. Abo ta buskando Biga. Tambe bo ta buskando lata, plywood rand kòrá, tur tipo di sheetrock. Nos tine pa bo aya na kualke un dje Do It Centernan. Tambe material pa instalashon di koriente, tubo, nos tin pa bo tuberia pa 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 waya, nos tin e kabelnan, nos tin stopcontact, nos tin switch, nos tin e e fuse boxnan, tur esei breakernan, nos tin nan pa bo na kualke un dje Do It Centernan. Super Do It Center ta kòrda bo ku nan tin e supermerkado pa bo shòp tur kos pa bo kas. Karni, fruta, berdura, belèg, pan. Tambe bo ta haya koi bebe i ora bo drenta na bo man drechi bo ta haya mesora e lugá kaminda e sekshon di paña na Super Do It Center. Bishitá nan. Un 25, e numero pa e adultonan mayor. Bo ta un adulto mayor, bo no ta bo so. Yama un 25, kòmbersá ku nan i nan ta bisa bo unda tin aktividat pa nos grandinan. Wington Home Center, e lugá aki ta kaminda ku bo ta haya tur loke bo mester. Bo tin un kas, pero bo falta muebles, bo falta weya, bo falta tayó, bo tin un bar restaurant, bo falta material pa bo kushiná, pa bo sirbi kuminda, pa bo sirbi koi bebe, tur tipo di glas, pa cocktail, pa awa, etcetera. Nos tene pa bo na Wington Home Center na Rudolf Arendstraat pegá ku Top Car. Nos ta invitá bo pasa un ratu, yega trankil serka nan, nan ta warda bo pa asina abo tambe por kumpra tur loke bo mester. Anto tur loke bo ta mira akinan no, e kashinan pa kushina, pa sala, pa kamber, pa baño, etcetera, spil, de laatste un kos, bo por kumpra nan ku layaway plan. Bo ta paga poko poko, ta un prijs tin. Si bo haya dos prijs, ta pasobra ta descuento nan ta pone un special price pa e clientenan. Tur cos pa bo arma bo cama etc. Wington tine pa bo. Nos ta warda bo, pasa bishita nos awe. Cool Squad na San Nicolas preparando, si, Cool Squad ta na San Nicolas y nan ta warda bo pasobra nan tin pa bo tur loke ta Airco. Airco ku bo ta buskando na Cool Squad na San Nicolas, nan tine pa bo. Pasa bishita nan, buska bo airco nobo na Cool Squad na San Nicolas y nos ta deliver pa bo si bo no tin auto. Candle Oil, e miho azeta, e boter kora, tapa preto. Den tur supermercado bo ta haya Candle Oil, e boter kora, e tapa preto, azeta pa motor di auto, motor di boto, pa transmission, gear oil, nos tin tur pa bo. Meskos mi kere akorda bo riba Bequi Lottery, e loteria ku pa dekadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Ke weganan di number di katochi, dos, tres, kuater sifra, premionan bon bon pagá. Esei ta Bequi Lottery. Sí, wega di sorteo di diario Super Four. Busk'é ku Bequi Lottery. Ecotec, e baki grandi pa hasi limpiesa rònt di kas, bo ta haye na Ecotec. E baki grandi aki, sí, e baki grandi pa limpiesa rònt di kas, bakinan residensial i komersial, busk'é na Ecotec. Tremendo servisio. Tambe kòrda riba Alto Car, si bo ta buskando auto nobo, un sedan, un SUV, nos tine pa bo na Alto Car. Pasa bishita nos un rato, nos a sera bo deal. Bo sa ku Alto Car haya yen di auto nobo awor aki, anto e e autonan aki ta pick-upnan, trucknan na bon prijs, anto eléktriko, hybrid i tambe di gasolin. Vannan nobo pa karga, trucknan nobo pa karga, mini trucknan, tur e vehíkulonan aki ta bai na prijs spesial, anto bo tin ku pasa na Alto Car pa bo sera bo deal mesora. I manera mi a bisa bo, Taco Bell ta ei pa bo ku bo quesadilla, bo soft taco, bo hard taco, tambe e triple double crunch wrap, kòrda ku tur djamars. No lubida ku tur djamars ta Taco Tuesday, bo ta kumpra bo kombo i bo ta agrega un taco pa solamente un florin ku sinkuenta sèn. Kampion ta bo kas di piská. Tende, di un variashon di piská na kampion tur ora, no? Nan ta varia entre pargo na mochi, pargo na filet, djampou na mochi, Tambe bo ta haya picuda, un variacion di pisca, pisca cora di plato, pasa campeon self service, pasobra nan ta warda riba abo pa abro bo busca bo pisca. E siboyo pica tempera bo no por here. Bo no por hera bo siboyo pica tempera den su boter. Tambe e banana pa bo hasa, e concomber chikito, Pan dushi krioyo, mainta tren pan yega stoma bashí, pasobra ke pastechi, e kroket, e hamburger i e hamenek ta warda bo i e koi bebe tambe pa bo saboriá bo koi kome. Smart System Security, e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi ta warda riba abo. 588 4259 ta e number di telefon di Smart Systems Security. 588 4259 pa bo alarma i bo kamera di seguridat. Pa e patruyanan ku ta kontrolá rònt di bo kas i rònt di bo negoshi, ta Smart Systems ta e kompania perfekto. Island Finance, bo ta buskando un loan di seis, shete mil eldo, dies mil eldo? No ta problema! Island Finance ta kla pa yuda bo ku E loan aki i bo ta paga poko poko. Hasi bo soño bira realidat. Prepará bo biahe òf kambionan ku bo ke hasi na bo kas ku e loan di Island Finance. Oxi Plus, kuater kapsul pa dia, bo sanger ta bou kontrol. Sí, pa bo diabetes, pa bo preshon di sanger, pa bo sirkulashon di sanger, pa bo wowo, bo bista i hopi kos mas, pa kontrolá bo grip, etc. Duna bo kurpa forsa, OxyPlus. Na Hulanda, ariba oxyplus punt nl tambe bo ta haya esaki disponibel. Kooiman tin tur material pa bo arma bo kas paden i pafó. Bo ta bezig ku bo kas, trahando un kas nobo, trahando extra kamber, etc. Bai na Kooiman buska e material ku bo mester. Den Kooiman bo ta haya, por ehèmpel, bo ke hasi un kambio di baño, nos tin modelonan di baño, bentana, delaste un kos nos tin pa bo haya na Kooiman ku ta kla pa yuda bo. Tambe na Kooiman nos por yuda bo si bo plaka kaba ku bo i bo ta den final di bo konstrukshon di bo kas, nos por yuda bo ku un finansiamentu tambe pa e resto di material. E restaurantan di Wine and Dine ta tur kaminda, sí, kuminsando pa bou di kurá di airport na Surfside Beach Bar. Bo ta bai mas pa bou aki bo ta haya Café de Plaza tremendo kuminda. Ke pasa? Un restaurant chic pa bo bai ku bo pareha ku bo famia sinta kome, saboreá un biña dushi asina aki i trankil. Mas pa bou, ba di hotelnan, bo ta haya Sopranos, Salt and Pepper, Tango, Fishes and More i Kanti Awa, Hadi Kurari i tambe bo ta haya Mumba. Tur tei pa bo i eseinan ta restaurantnan di Wine and Dine. Airtec, bo ta buskando airco y na playa nos tin un lugar cu ta bende bo un tremendo airco y esey ta na Airtec, Curi Straat dos. Curi Straat dos e ta situa 583 9944 ta e number di telefon pa asina abo pidi bo airco y nos ta bay entrega bo e airco te na bo adres. Esey ta un servicio cu nos tin pa bo tambe si bo no tin auto pa hib'é. Apex ta keda na Barcadera. Bo mester di cement fresco empaketá na Aruba pa hasi trabou di construccion. Bo mester bloki, paver, santo, klinkers. Awel, Apex na Barcadera tin tur loke abo tin mester pa bo trabou di construccion. Post Aruba NV. Abo ta buscando un courier of un bode pa bo negoshi? E servisio korporativo aki Post Aruba NV tin pa bo negoshi. Entregá karta personalmente, hasi bo delivery di bo kartanan, di bo resibonan, 592 0804 ta e number di telefon. Blossoms Restaurant, E restaurant aki ta un restaurant kaminda den un ambiente bo por sinta kome. Basi aña invita un grupo di dies. 11 persona, 12 persona bai sinta rond di e mesa aki pa nan kushiná dushi kuminda pa bo. I bo tambe ta join den kushinamentu mientras ku e kòki ta entretené bo. Esei ta Blossoms Restaurant. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora ku bo yega na bo seguro, tur e informashon t'ei. E proseso pa drecha bo outo ta bai mas rápido i esei ta danki na e yamada ku bo a hasi na un seis sinku pa nan dokumentá e aksidente ku bo ta envolví aden ku bo vehíkulo riba kaya. A to Z Roof and Home Restorations E problema di dak ku bo tin ei tin solushon p'e, pero bo tin ku hink'é den man di A to Z. A to Z ta drecha dak, kita dak, pone dak, traha dak, tur kos ku tin djaber ku dak. 741 48 dies ta e number di telefon di A to Z. Nan ta hasi trabou di construction tambe, trabou di construccion, un bijbouw, drecha un muraya, drecha curá, lanta un curá. Tur e trabounan aki di construccion ta parti di e servicio cu A to Z ta hasi pa e pueblo di Aruba. Shete kuater un kuater ocho dies. Atco Heavy Equipment ta e lugá kaminda e negoshi, e empresa ku ta yuda bo ku ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, transportá un container di un lugá pa otro. Hasi uso di nan servisio awe di Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba tin e stul di sit on this. E stulnan aki ta traha pa cuida bo lomba oranan largo trahando na bo desk y materialnan cu bo mester pa bo oficina, pa bo administratie, agenda, envelops, ordeners, pen, potlood, delaste un co cu bo mester. Office Systems, e supermercado pa tur co di oficina, tine pa bo situa na Frankrijkstraat. Carquest ta keda na Piedra Plat. Abo ta buscando Kosnan pa bo outo, por ehèmpel, tapa di wil, wiper, tapijt, kos pa laba outo, taira, bateria, verf pa outo, oil filter, air filter, sparkplug, tools, etc. Nos tene pa bo na Carquest ta Piedra Plat. Bishita nos un rato, nos ta warda bo. Fast Ticket and Branch ta un ofisina ku ta bende ticket. E ta keda pariba di Wendy's Boulevard. Nechi oficina, personal atento, kla pa atende bo. 583 5353 ta e number di telefon di Fast Ticketing Branch. Ecogas ta bende bo e boter di gas chikito. Ecogas ta wòrdu stima den pueblo. Nan a bin i, manera semper, dunando un bon servisio, e pueblo ta kontento. Tambe si bo tin un boter grandi di gas, E bòternan èkstra grandi, anto bo ke pa nan duna bo e servisio te na bo kas pa yena e bòter ei, nan ta hasié. Nan por hasi hasi e instalashon di e bòter grandi i pasa yen'é pa bo na bo kas ku e trùk ku nan tin. Patras di èks planta di refresko tambe tin e servisio kaminda bo por hasi uso di pasa buska bo bòter di gas chikito. Nan meta bah'é i pone bòter yen pa bo. E bòter bashí nan ta bah'é pa bo. Kampion, kòrda bon, ta habrí i nan ta warda bo. Kampion ta habrí i nan ta warda riba bo awe pa asina abo bai buska bo piská manera semper te ku tres or di atardi. Mientras tanto bira 12 or mas 38 minuut. Esei ta ora exacto ki nan den studio nos ta saluda bo, yama bo bon tardi, bon bini den nos edicion di Enfoke. Awe ta djabierna, awe ta djabierna y awe ta dia 16 di mei. 16 di mei, si mi ta ekiboka mañan ta dia di telecomunicacion, dia 17 si mi ta ekiboka. Pero awe en todo caso nos ta dia 16 di mei djabierna ta Yama bo bon tardi, nos kolega Speed no ta ei awe ku nos, pero djaluna e ta bèk um, pa ta ku nos den Enfoke. Pues awe ta mi so bo tin ku lidia kuné te ku dos or di mèrdia. Aki rato nos tin, manera nos a anunsiá fe trempan, aki rato nos tin ingeniero Edwin Jacobs, direktor di AZV, ta bin kombersá ku nos i bin aklariá e asuntu di ku gobièrnunan di mep i avp a primintí ku ta pone paga tur hende ta haña nan remedinan pagá bèk. Mep a bai, avp a bin, a bolbe primintí, a bai ku un dokumento, a firma, henter un show na azv. I nos grandinan ke tu bai ta reklamá ku nan mester paga, o azv ta bisa tin un lista di shen diestres remedi ku ainda. no ta riba e lista positivo y cu mester cubri nan bo mes. Aki rato Doy Curpa ta aki den pa asina bin splica y eventualmente contesta cualkier pregunta of inquietud cu por ta biba eyfo den comunidad. Pero prome cu nos bay papia riba AZV cu remedi, ayera den ora di atardi Frank Hovers a bolter cos na Utilities Aruba NV. Despues cu ta tin un par di dia di ta ke move stoelen dans, e bailamento di quítate tú pa ponerme yo, ton no sa si ton ta den of ton ta afo, pero asina ayera tardi e tri mosketeersnan Frank Hovers, Richard Frank cu ta un ingeniero extra do di di web y tambe e e tax lawyer ex ex vicepresidente di Algemene Rekenkamer tambe yega nan cu tambe ta tres di e miembronan nobo di e hunta di comisario falta dos ainda nan a yega pa reunion y pa por splica ton ta con cos ta bay desde ayera en adelante. Señor Hoeverts, como bai? Tuma nota, cabeza ali for edificio de utilities. Un reunión basta largo, casi tres horas. Basta largo, sí, sí. Dicon? Bon, nos ta nobo, dus si yen koe puntra, yen koe siña. Ok, como bai awe? Un poco di reunión. Orientativo. Nos a puntra hopi, hopi pidi hopi documento cu claro cu nan no tin na man. Dus nos ta spera hopi hopi informacion wordo manda pa nos y nos tin cu sigui e conversacion a base di e E preguntanan ku nos a hasi. Ok, i boso ròlnan, señor Hoover, su ròl nobo ke ke bo introdusí? Nos tur tres ta komisario. Ami ta, ami bo konosé, esaki ta Richard Frank, èks trahadó di web, i Frederik Nijboer, fiskalista. Ok, i señor Hoover ta bai okupá funshon di presidente ora òf? Esei ta e intenshon, si. Esei ta e intenshon. Si. E ken ta keda pendiente? Tin miembronan ku ta aktual ku no a tuma retiro ainda òf ku ta pendiente òf kon kon e por ta? No, no keda niun pendiente. Niun pendiente. No. Ok, y cuanto e bord nobo lo consisti di cuanto? Teo tres. Teo tres. Si. Ok, ki ta expectativonan cu cu boso ke logra como como junta nobo? Bon, gobierno tin un un vision, un plan, anto nos tin cu bay traha den cuadro di esey. Dus nos ta bay nos ta bay papia cu nos ta bay papia cu nan, discuti, wak consega na otro. Ya. Puntonan di preocupacion? Semper tin. Ora bo drenta semper ta bon sa bon sa kiko tin. Dus nos awor nos ta kumsa tantia tantia otro. Ya. Por ehempel kiko ta algo ku ta preokupa si Hoovers? For di leu por ehempel. Menshona un por ehempel. For di leu? Uh, yuda mi. Kiko ta un? AWSS. AWSS ta un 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 invershon kuantioso. Eagle LNG ta un un punto di preokupashon. Aruba Renewable Energy ta un punto di preocupacion. So, preocupacion suficiente pa pone curason bati. Bo ta preocupa cu cosnan por a bay robes e ultimo añanan, por ehempel? Wel, esey nos ta bay wak awo. So, loke nos ta haci ta puntra so awe. Puntra so. Puntra so. Ok, y cu ken bo sa reuni? Cu e director y su staf, cu su director financiero y un un asistente. Ok, y e ta ta habri pa duna informacion of ta sinti cu por a duna mas? No, la duna loke por a duna. Un biaha mas nos a pidi hopi documentacion. Anto esei tin cu wordo manda awo. E pa cu statutonan ta sinti cu e ultimo kier a haci comprende cu kier a cambia algun statuto esaki a tuma lugar of nan a wanta cu esakinan? No, nan a cambia statutonan. E statutonan ta statuto nobo, ta cambia caba. Nos tin cu wak con nos ta bay wak esei, nos tin cu bay haci un deep dive aden nan. Y ta asina ultimo momento ta sinti cu ta na su lugar pa e ultimo cambionan asina? Wel, esei nos tin cu bay, nos tin cu bay conclui ainda. Pero ta awor nos a haya statutonan tambe, como ne? Dus nos ta fresco, ta fresco den nos, den nos, dilanti nos. Dus nos no ke jump mucho conclusion ainda. E minister di energia pues cu ta interino a duna algun perspectiva cu e lo kier boso pasobra ta al final di dia nan ta e accionista di utilities tambe. Bon, el a nombra nos, dus nos ta spera cu e tin confiansa den nos. Y bo tin confiansa den e director actual of ta pendiente? Nos no sa, un biaha mas e prome encuentro, prome encuentro, prome encuentro. Con con señor ta mira e reunion di awe con den bo perspectiva? Bon, ami ta kere nos futuro voorzitter a a bisa. mayoria kos. Awor aki nos ta den un fase eksplorativo. Nos ta den un fase ku awor aki nos ta haya informashon ku nos mester sa pa despues nos tuma pasonan. Ki pasonan nos no sa, pero e ta bini dor di e informashon ku nos ta hayando awor aki nan. Komo eksperto den tema aki ta bo sa hopi familiar ku topikonan ku ta biba den utilities por ehèmpel? Sí, sí. Den mi caso no sta sigur. Frank manera un ex directeur di di utilities tambe. Frederik ta Parte financiero. Frederik ta parte financiero, dus ri papia di placa ta Frederik de guy kik nana. Pero sí, sí, sí. Wat betreft e technische aspect, e technische y operationele aspect, sí, sí, nos tin, nos tin, nos tin nos, nos tin nos experticio den esey. Señor Huber, como fiscalista, un experto den den cifra, con ta mira como un miembro nobo di un hunta asina? Bon, e ta e ta un experiencia diferente di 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 e parti fiscal, pero boso sa tambe mi tabata ceo di un aerolinea, dus un concern no ta vreemd pa mi. Ya, ya. Ok. E expectativa? Wel, traha pa Aruba. Traha pa Aruba. Asina mes. Mester tuma accion. AWSS tin hopi topiconan cu mester di atencion urgente. Corecto, pero un pa un. Tur ta haña nan atencion debido. Tur cos bon y exito. Masha danki. Thank you. Thank you. Ami saca un foto di. Frederik a sali na smile, hari so, ke men loke nos por a conclui cu e prome reunion otrobe manera nan ta splica tur reunion orientativo, explorativo, bo ta bay scucha, bo ta pidi pa documento y purba comprende kico a pasa e ultimo añanan, dicon y dje nan continua padilanti. Mi a comprende cu no solamente e board nobo, pero tambe instancianan manera Camara di Comercio, AHATA, tur cu a sinta cu AWSS ultimo, si nan ta haciendo algun presentacion, nan ta hopi preocupa cu e fondonan, e binti dollar cu bo ta paga pa bo drenta, ken ta administr'e, cuanto a drenta, kico a haci cune. Unda tin mehoransa? E AWSS ta bisa si no awo parhanan ta come for di i bebe for di Bubali Plas pero e problema no a drecha. Ke men anto di kiko ta haciendo ke tur e binti dollar ni ta hopi miyon a pasa bai i e ta kone ku awoki bo no por bisa nada paso bo no sa. Bo tin ku warda un ratu pa bo check tur ko, revisa tur ko i despues bo por saka un konklushon. Awe mainta a tuma lugar, nos nos a kombersá ku e sindikato di duaneronan SADA. Esaki pa motibu ku tin algun aña kaba ta prosedé den korte. Nan ta bringando pa un un kompensashon ku nan ta sinti ku nan tin derecho riba dje, pero un total di 140 duanero a hiba gobièrnu korte i awe trobe nan a atende ku nan a pèrdè e kaso. Manera boso sa, pa añanan largo, desde cu gobierno a cambia na 2017, nos ta nos den un situacion cu unda cu nos a firma un convenio, nos ta den un reorganisatie, unda cu nos a firma un convenant cu e gobierno y e minister Bermudez e tempo na 2017. Manera boso ta corda, na 2018 nos ta tin varios walkout unda cu nos a Demostra nos malcontento pasobra e minister e tempo ei no ta ta duna atencion y pa bisa y splica kico ta bay pasa cu e convenant firma. Despues una bes cu nos a cuminsa sinta cu e gobierno y minister aki nan nan a priminti cu lo bay cumpli cabalmente cu esaki pero cada biaha ta keda stel uit stel uit. I despues kasi dos aña di a primintí e duana ámtenar ku lo bai kumpli kabalmente ku e konvenant akinan, e konvenio akinan, nan a dal un birada di shen ochenta grado i no a kumpli. Esei a kondusí ku nos a lanta vários kaso, tabatin manifestashonnan ku a pone, mi ta kòrda na dia diesun di sèptèmber 2019 a pone duana plat pasobra e manera kon gobièrnu, e minister a trata duana sigur no tabata nada di pa akseptá. E falta di respet di nan, e nos a bai korte i despues korte a bisa ku sindikato mes no ta ontvankelijk pa bringa e kaso, pero kada ambtenaar ora ku nan haña nan landsbesluit nan lo mester a bai den bezwaar. I kual a sosode unda ku kasi kasi ful e dienst, un 140 ambtenaar mas o menos a bai den bezwaar kontra e landsbesluit kinan, unda ku den eerste aanleg nos no haña rason. Despues nos a toets e hoger beroep, di cual fin di luna pasa nos a haya e uitspraak. akinanan unda ku e no a sali na nos fabor i akinan nos tin ku duna di konosé ku e en prinsipio korte ta bisa inderdat ku e ámtenar si e no ta akuerdo ku e totstandkoming di e landsbesluit e por yega korte i korte por toets e lei akinanan i eventualmente trek e in a base di e vertrouwensbeginsel, algemene beginselen van behoorlijk bestuur i otro argumentonan ku lo por bin dilanti unda bo bisa ku e totstandkoming di e lei no tabata kuadra. Den en prome instante esei ta bon, pero despues korte a sigui overweeg e situashon i den su konsepto e ta haya ku gobièrnu a hasi bon di heroverweeg e konvenant akinanan, pero nos no ta eens esei pasobra ora bo ta sera un kontrakt ku gobièrnu a base di onderhandelingennan anto bo ta yega na un akuerdo bo no por sin mas For di bo eenzijdig van pone asina ku bo ta kambia e e inhoud di e kontrakt, di e konvenant. I esei ta kaminda nos no ta eens ku korte, pasobra bo ta gobièrnu a instalá un komishon unda ku bo ta tin DRH, ta tin minister, gobièrnu mes den e komishon, sindikato den komishon, e dienst di duana den komishon, kimen dus e ta ta un un afsprak entre un komishon formal ku a wòrdu yamá in het leven dor di un MB. Ke men dus e konan a kana manera di bisa tur kos a kana supos bon. I despues ta bin ku argumento ku no ku DWZ a duna advis negativo, Raad van Advies a duna konsehonan negativo pa bin ku un esaki ta hilarisch pasobra Raad van Advies ta bisa ku nan no ta eens ku e versnippering di e bra, pasobra ya manera boso sa tantu polis i brandweer tin un salarisstruktuur los di e bra i esei ta e direkshon unda ku anos a bai. I Raad van Advies ta bisa ku no, bo no no ta konsehabel pa sigui versnipper den e bra, pasobra bo ta bai haya bo ku tres kuatro diferente salarisstruktuur. Anto apesar di e e e konseho negativo ei ku ku gobièrnu a bisa ku nò, e Raad van Advies su konseho ta ta determinante pa hasi un kambio den e konvenant, den e kontrakt, pero bo no a tene kuenta ku tur e aspektonan ku Raad van Advies a tene. Dus bo a letterlijk letterlijk pick and choose kiko bo a usa for di e e konseho di Raad van Advies pa por a Cuchilla e duana ambtenaar, esta e minister anterior. Ke men i nan a pone ku ta tin kon esa? Puntonan ku hues a hala an, korte a hala an den e vonnis tambe bisando ku en prinsipio bo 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 sera un konvenant òf sera un akuerdo ku gobièrnu òf ku un minister esei no ke men outomátikamente ku e ta bai kana sin niun problema pasobra na final di dia ta gobernador tin ku firma anto Den otro palabra, den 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 liñanan grandi ora bo ta bisa wèl ora den futuro si nos tuma e e e e uitspraak aki nan na kuenta ta komo si fuera bo ta bisando ora ku no tin sentido ora pa negoshá ku gobièrnu. Pasobra si bo negoshá ku gobièrnu bo yega na un akuerdo ku nel pa bo pa bo rechtspositie ku mester bin kambionan den lei anto una bes gobièrnu manda e lei kinan pa gobernador, gobernador por keda sin firma i bisa no bo sa mi no ta bai firm'é. Esei pues e splikashon di Edward Maduro, ta presidente di sindikato di duaneronan di Aruba SADA, riba e kaso ku nan a intamá kontra gobièrnu hopi aña. E kaso a keda bai bin i finalmente nan a haña di tende ku nan a pèrdè e kaso. Probechando ku nos a papia kuné, pasobra masha tempu nos no tende di Edward Maduro. Nos a puntra kon ta bayendo, kon ta bayendo ku e kambio di gobernashon i si nan ta mira un kambio nan den nan perspektiva i nan trabou di aduana. Bon, mi ta kere anos awor aki nan, nos a ta tin reunion ku e minister di finansas aki nan. Mi ta kere ta un tiki prematuro pa bisa kiko ta nos pensamentu riba dje. Nos a trata varios punto ku ne kaba si. Pero di un banda mi por bisa mirando cu ya caba nos den e corto tempo cu e minister a huramentá ya caba nos a nos a sinta dos biaha caba cu nele nos tin otro reunion planea ta mustra cu e tin atencion pero manera mi a bisa wor nan si si bo ta sinta na mesa trece punto dilanti y nada no ta sali afo e ta mesun co pero nos tin cu duna e minister beneficio di duda. Pasobra ta kort tijd pa pa ègt saka un konklushon, pero fèkt ta si i nos a splik'é duidelik ku e e e e kuerpo di aduana ta hopi demotivá. E ta e ta difísil pa splika kon demotivá nan ta. No paso solamente e parti di e salarishuis unda cu gobierno a engaña nan, pero tin hopi puntonan mas interno cu nos ta wak cu nos no ta bayendo dilanti. Nos tin pa casualidad e aña aki ta haci dies aña cu e directeur actual a huramenta, dies aña y eigenlijk no ta tin niun vooruitgang desde su entrada den e dienst. Dus nos ta wak cu e cuerpo di aduana a keda bay atras, no solamente den material, den e sistema di traha, pero e parti di e motivacion tambe a keda disminui y awor aki nan mi ta kere nos ta na un punto hopi peligroso den sentido cu hendenan kier bay, hendenan ta wara, ta wara un chance pa busca manera pa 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 sali sea ku ku vut of of ku un kambio. Overplaatsing. Overplaatsing. Hendenan ta hopi demotivá. Dus den tur aspekto den den e dienst internamente tin hopi demotivashon pa e falta di e maneho, e falta di transparensia di e leiding, e falta di empatia di leiding di di duana y nos a splica e minister kinan y nos no ta por expect cu e minister por haci den un luna dos luna tur locual a mester a worde haci den ocho aña y nos a splique tambe y ora nos a mustra e lista di puntonan ta letterlijk puntonan di agenda cu nos a hon copy paste for di durante ocho aña largo cu no ta tin solucion no ta tin un vooruitgang kimen dus nos ta spera si. Y nos a splica minister tambe esey cu nos ta expera cu pa nos traha hunto pa bin cu un cambio, no solamente den sentido un cambio na nos fabor, pero cu na manera profesional, discutiendo manera habri y profesional pa yega na solucionnan y si tin conan cu ban bisa no por wordo regla y of cu no ta haalbaar, anto nos mester ta sincero cu otro, esaki no ta no ta bay, ken ora pa nos bay pa e next step y no tene hendenan ali, pasobra esey ta locual a pone cu e coleganan awendia ta super demotiva. Esey ta un conseho pa bo na señor Ministro Wever. Scucha for di sindicato, pasobra esaki ta sindicato cu pa Segun mi ultimo cuatro aña no nan no papia ke men fin mes. Ke men nan ripara ku nan no ta yega niun stap ku minister di finansa nan a bai papia direct ku e minister presidente. I awor ke mi ta mira ku bo tin oportunidat pa bo drecha e relashon ei bek. Resientemente minister di Hustisia, Integrashon i Transporte Públiko, meester dòkter Andres Arthur Dowers a skohe meester Karin Solognier Rafini komo e siguiente notario pa pais Aruba. E lo haña e funshon awor ku meester Hilde Rodriguez Takema a baha ku penshun. Pero e proseso no a bai sin problema, pasobra tantu e eks notario mas dos kandidat notaris a entamá un kaso sumario kontra e desishon. Pero hues no a aseptá e kaso i a referí nan na un kaso normal den bodemprocedure. No ta promé biaha ku un situashon asina ta presentá. Den pasado, minister Rudy Croes defuntu tambe a yega di desviá di e konseho di Korte Superior, Hof, i a nombra notario Tromp en bes di a nombra Ted Johnson e tempo ei. Tambe a bai korte e tempo ei pero no a logra gana e kaso pasobra Aruba tin un lei bieu di notario ku ta duna gobièrnu e outoridat pa skohe e siguiente notario. Bèrdat si ta ku Korte Superior ta revisá e kandidatonan i ta evaluá nan pa na final duna gobièrnu un konseho kua ta number un, Dos i tres. Gobièrnu no ta obligá na sigui e sekuensia ku e tres huesnan a duna. Den e kaso aki Minister Rocco Chong a yega na e konklushon ku Karin Rafini ta e kandidata ideal, pero el a respetá e gobièrnu formando i a laga e desishon final pa Minister Arthur Dowers tuma. E último aki no a mira motibu pa desviá for di e pensamentu di Chong i a opta pa firma pa Rafini bira notario en bes di Siriel Nobrega, ku tabata e kandidata preferí pa korte. Ku esaki, awor Aruba ta keda ku seis notario pa sirbi nos komunidat. De fakto, e lei ta permití pa Aruba tin shete notario, pues ainda tin espasio pa nombra un mas si ta nesesario. E lei ku ta aplikando ainda di notario ta data di aña 1869, di tempu di Kolonie Curaçao en Onderhorige Eilanden. Na tur isla di bes, na Kòrsou i na Sint Maarten, tin un lei nobo desde aña 1994 unda Korte, Hof, su konseho ta bindend i gobièrnu ta teken bij het kruisje. Karin Rafini ta un kandidato dediká i versátil pa notario di derecho sivil na New Leaf Notary desde mei 2020. Ku su ekspertisio ku ta abarká tur área di lei, e ta duna sosten profeshonal na klientenan den asuntunan di real estate, derecho di empresa i tambe derecho di famia. Su enfoke prinsipal ta den derecho di famia, kaminda ta yuda klientenan ku asuntunan personal i hurídiko importante manera testament, akuerdonan prenupsial i planifikashon di herensia. Karin ta konosí pa su aserkamentu metikuloso, servisio personalisá i abilidat pa simplifiká asuntunan hurídiko kompleho. Ku Karin Rafini por konta ku un aserkamentu profeshonal riba kliente, sigurando e nesesidatnan i interesnan semper ta un prioridat. E ta dominá idiomanan papiamentu, hulandes, ingles i spañó. El a studia na e Fakultat di Derecho Notarial na Universidat di Leiden na Hulanda. El a traha komo konsehero hurídiko na Ministerio di Hustisia i Enseñansa na aña 2011. Despues na Directie Wetgeving en Juridische Zaken na Ministerio di BZK na Hulanda y como kandidaat notaris na notariskantoor M. Tromp na Johnson Notary Services y desde mei 2020 na New Leaf Notary. E tin 42 aña di edad y ta casá cu Eugène Solognier. E ta yu di ex director di NV Elmar, Freddy Rafini. Kalke dia Freddy tin cu bay splica mi e storia di con tin famia Rafini cu I i tin nan famia ku ta famia Rafiney ku ey patras. Probablemente un hende yega betra na censo dia di inscribi nomber, pero mi tin mi conoci hende mane Rafini, anto esaki ta Rafiney. Anto di Sabaneta, ke men pabien na Freddy pa e popchi aki su yu muhe ta hopi orguyoso di dje i mi a ripara tambe den e comentarionan riba 24 ora ku masha masha hopi hende a felicita Karin ku e nombramento aki komo e di seis notario di pais Aruba. A bira un or mas seis minuut, manera nos a priminti bo, awe nos tin komo invitado huntu ku nos señor Edwin Jacobs. E ta e direktor di SVB, pero tambe ta direktor di AZV i awe nos a invit'é spesífikamente pa nos papia riba AZV. Ultimo dianan aki e asuntu di remedi i e lista positivo, lista negativo, etcetera di remedi ta riba mesa den komunidat ta sinti ku un kaminda e komunikashon a bai robes. E tanto e parti politiko a krea un persepshon òf un promesa ku pueblo ta hasi remedi bèk. Awor tòg e spesialmente adultonan mayor ku ta esun ku ta kontak nos ta laga sa ku no ta bèrdat pasobra ainda mi tin ku paga pa remedi pa kual nos a invitá señor Jacobs pasobra e ta e hòmber pa splika Kiko ta kiko, kon e ko tin ka den otro i kiko por spera, kiko ta bay kambia i kiko no por kambia. Señor Jacobs, bon tardi. Bon tardi Patrick, bon tardi Speed. Ta un placer atrobe ta den boso noticiero pa duna informacion unda ta necesario i aclarea asuntonan cu kisas ainda falta aclaracion. Señor Jacobs, bo tambe a scucha e e opinionnan, pero prome cu mi puntra bo di biaha, nos tin un par di opinion fresco fresco di awe di algun persona na botica. Caminda nan di busca remedi pa nos puntra nan kico ta kico cu e asunto di remedi. Ya, tambe ami por opiná di esei, ta dependé kiko ta AZV ta ta tuma enkargo pa kobra. Pero señor ta haya tòg pa banda di pa penshonado komo di grandi, esaki ta mihó? E ta bon ku e sierto momento, sí, klaro. Pasobra tur penshonado tin e posibilidat di pa saka e plaka pa kumpra e remedionan tur ora, no? Thank you. Ku nos pa haya nan Gratis. gratis hopi bon. Ta hopi bon. Pero mene ta kere tur e 240, 200 y pico na ku nan a kita mester a bring back? Sigur, sigur. E ta miho pa meneer tambe? E ta miho pa mi tambe. Awor ki mi kama kabi kumpra. Desea gobierno hopi forsa, sabiduria pa nan maneho. Bon, e ta un bon idea, un bon. E ta bon loke nan hasi pa e reme pa nos haya remedi mas. Esaki ta pa hende grandi, pa mucha, pa adulto mayor. E señor ta haya ta un bon idea. E ta hopi bon idea. Pero falta tog ku nan no a pone tur, tur, tur. Señor ta kere tur mester a bin bek? Tur mester a bin bek. Aha. Bon, mi ta mi ta contento cu esey, anke cu mi a comprende cu tin varios otro cu no ta ariba e lista. Nos a mi mete un kinan cu no ta ariba e lista. Nos mester ku bai pag'é na un dos, un di orea i un di mariamentu. Dus no ta tur kos a wòrdu kubrí. Pero mester ta haña ku nan mester ta riba lista tambe, esaki nan? Bon, mi ta haya, si, mi ta haya pa e vooral pa e pensionadonan, mi ta kere ku nan mester wòrdu yuda den esaki. Esei ta un grupo awe mainta ku nos a kombersá pafó di botika, pasobra ta na botika ta kaminda ku e e e e dede ta primi di e sapato, e bo ta ripará i nan ta bisa bon idea, tur ta kontento, pero mester kubri tur. Unda e kubri tur ei a bai rubé, señor Jacobs? Bon, promé ku tur kos, Patrick, mi ta kere ta importante pa mi splika kon e sistema ta traha pa nos por komprondé. Na 2004 a bin kambio den lei i a introdusí loke nan ta yama e lista positivo. E ta un lista positivo di remedi ku ta wòrdu determiná dor di Minister di Salú Públiko. Anto Minister di Salú Públiko a skohe ora pa pa instalá un komishon di ekspertonan ku el a yama AHA, Adviescommissie Geneesmiddelen Aruba, i den e komishon di eksperto ei bo tin un eksperto di AZV, bo tin di eksperto di dòkterkas, bo tin eksperto di botikanan i spesialistanan. Dus bo tin un komishon di eksperto ku ta analisá remedi. Desde 2004 nos tin un lista di lista di remedi positivo. Na momento ku un importadó ke trese un remedi nobo, e ta bai na e e ta entreg'é na e komishon, e AHA, komesha ta evaluá esaki, ta wak si e ta kumpli ku e rekisitonan, entre otro ku e ta un medisina basa riba evidensia ku e ta traha. Anto e ora ei nan ta konsehá minister, minister ta pone e den un un areglo ministerial ku su su firma ta su úniko firma e remedi ta subi e lista positivo. Pues asina bo tin un lista ku di 2004 pa awo 21 aña a krese. E lei ta preskribí tambe kon bo ta kita remedinan ku ya no ta sirbi mas òf ya no ta wòrdu produsí mas òf no ta wòrdu importá mas, kon bo ta kita nan for di e lista. Pero esei ta un kaminda un poko mas largu pasobra esei tin ku bai ku un dekreto nashonal, un landsbesluit houdende algemene maatregelen. Hei ta edifiká e ora ei, minister tin ku haya konseho di AHA, e tin ku traha un laga traha un landsbesluit, e tin ku firm'é manda e Raad van Advies drumi na parlamento, firmá dor di gobernador pa asina bo por kita remedi for di e lista. Esei kasi no a no ta no a pasa den e 21 añanan akinan. Pue, AZV ta haya e lista i AZV ta kubri e lokual ta para ariba e lista. Banda di e lista positivo bo tin tambe un lista di kriteria. Einan e lista positivo ta nifiká ku tur dunadó di kuido ku tin outoridat pa preskribí un remedi por preskribí, pero e lista di kriteria ta sierto sierto dunadó di kuido so por preskribí i e e mester kumpli ku sierto kriterianan. Si no kumpli ku sierto kriterianan no por preskribí. Den kuadro di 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 yega na e rekorte di di sesenta miyon na binti binti un a purba a draai bek na binti binti dos a bin un kambio riba e lista. Bèrdat ta ku a kita un sierto kantidat di remedinan i a base di konseho di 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 e komishon aki atrobe i awor ki nan gobièrnu a tuma e desishon bo sa mi ta bai evaluá bek kiko mi por pone riba e lista. Di e remedinan ku por a wòrdu preskribí i duna na 2022 promé ku un di òktober 2022, ta ocho remedi so bo no dòkter no por preskribí mas. Bèrdat ta ku tin un grupo di remedi ku a wòrdu kitá for di e lista, pero ku ta remedinan ku ya no por a wòrdu preskribí mas pasobra nan no ta no ta no ta no ta bo no ta bo no ta haya nan mas tampoko den botika na Aruba. Esei nos ta yama un proseso di limpiesa di bo lista. Ta 92 remedi ku e dòkter no por a preskribí mas. Ora ku analisá e lista positivo i analisá tambe ku kon AZV ta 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 kubri Sierto remedinan via dokter kas a bin konstatá ku tin diestres remedi ku via tarifa di AZV kaba e do e do e dokter di kas tine den su tarifa. Dokter di kas bo ta kòrda ántes ora ora nan ta pinta un dokter di kas semper e ta kanda ku un tas. Lo ke ora e remedinan ku e dokter tin den su dokterstas den su tas di dokter. Ta diestres remedi hopi bia ta inyekshonnan mi por duna bo e nòmbernan difísil pero ta. Djestres remedi ku e dòkter tin den su konsultorio pa e bisa bo mester di esaki, e mester saka e inyekshon duna bo e. Ta djestres ku no mester ta riba e lista positivo pasobra e dòkter kas tine kaba. Anto e ora e 129 ku a wòrdu kitá for di e lista bia pasá i ku un gran parti bo por a haya via lista di kriteria a bin bèk riba e lista positivo. Esei ta e situashon. Pues ocho remedi ku na binti promé ku un di òktober binti 22 bo no tabata bo tabata risibí, awor kinan bo no ta risibí ainda i bo permití mi, mi ta bai repasá nan un rato. Nan ta paracetamol, pero pa uso crónico di di doló tin otro remedi riba e lista ku ta mas fuerte. Dika no ta wòrdu kubrí. Noscapin, esaki ta e asosiashon di dòkter di kas. Wak Aruba ta ora ku nos a firma un kontrakt ku dòkter di kas na Aruba, den e kontrakt ta poni ku e tin ku sigui e guia di e asosiashon di dòkter hulandes. Nos tin un guia. Den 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 kuido ta traha ku richtlijnen. Tin richtlijnen oropeo, tin richtlijnen amerikano i esei tin bia tin un diferensia. Nos kapin no ta e e e asosiashon di dòkter di kas ta indiká ku su efektividat no ta komprobá. Pues no ta komprobá ke ta traha i no ta ta pidi pa no preskribí esaki. Daflon ta un otro remedi ku su efektividat no ta komprobá. i ta rekomendá pa no usa, pa no preskribí esaki. Number sinku i seis ta Venetoron ku tin dos dos dosis, un dosis mas haltu ku otro, ku tampoko su efektividat ta komprobá. I shete ku ocho ta dos tipo di remedi di Flumesil. I einan Instituto di Kuido Hulandes no ta no ta ta desrekomendá su uso. Pues esei ta e ocho remedinan ku no ta riba e lista positivo mas, basá ariba e efektividat ku no ta komprobá. Nan nos bisa, nos kuido ta basá ariba remedinan ku ta basá riba evidensia. No por ehèmpel riba eksperimento, si remedinan ku ta wòrdu ku ta hasi eksperimento ku nan, AZV no ta kuri meskos, siguiendo tambe liña di seguro hulandes. Pues esei nos por splika i mi ta kere esaki lo lo por aklará un poko e e situashon. E lista positivo ta un lista dinámiko. Normalmente kada tanto tempu ta bin remedi nobo e ta wòrdu añadí na e lista pero no ta haya atenshon públiko, pero si dòkter kasnan ta haya sa i nan por preskribí sierto remedinan. Pues e ta un lista dinámiko, gobièrnu ta sigui evaluá kada biaha i e komishon di AHA tambe ta sigui evaluá kada biaha ki remedinan si por bin òf no ariba e lista. Pero si mi sigui señor Jacobs bon, señor Jacobs a bisa mi ocho remedi so a kita fe lista. Ocho remedi ku tabata haya promé ku un di oktober binti 22 bo no ta haya awor Pero aki. e ta ocho òf e ta hopi mas. Pero e otronan no ta traha nan mas. No, 92 remedi ya no ta traha mas. Ke men e dokter no por prescribi No bo por tampoco. prescribi tampoco. Pues esei ta e limpieza ku regularmente tin ku Pero tuma lugar, señor pero ku no Jacobs a tuma lugar. skucha dos minuut pasá un cliente di bo ta bisa bo doló i horea e mester a paga i pa mariamento. Esei ta riba e lista ei. E ta, mi no sa si e tabata kubri tampoco, promé tampoco. E ta otro Ja. kos. Entonces nos no sa ki remedi Pero, e ta. pero unda Pero por ehempel, por ehempel, druppel di wowo, nos a haya kiko na AZV riba druppelnan di wowo, pero si tin tin remedi pa druppel di wowo riba. Pero unda e koki ta bai fout? Paso un di e dokter mi ke pakiko bo ta receta e pashent si bo sa ku AZV no ta kubri? Bo no por pone un otro remedi ku si AZV ta kubri ori? Nan ta suppose di bo bai wak si tin un otro remedi ku ta kubri, si. Of di bo experiencia e e grandi nan nan cabes ta gezet na un remedi Tambe, si, tambe por. Tin hende ta kere fielmente den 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 Daflon. Por ehempel Daflon ta un ku nos ta haña reclamo riba dje, nan ta kere fielmente den Daflon. Pero ciencia ta bisa nos ku no ta traha. E no ta traha. I Daflon bo ta bebe pakiko? Pa pa circulacion. Circulacion di sanger? Circulacion di sanger den pia hopi biaha. Pero boso tin un otro remedi p'esei? Por lo general ora bo tin problema ku circulacion di pia bo tin ku bisti meanan di comprension pa yuda bo pa ku e circulacion y lo tin otro remedinan tambe. Kere señor Jacobs ta kere ku henter e critica ta un percepcion e ta? E por ta un percepcion of e por ta tambe a a a pensa ku kosnan ku ya no tabata wòrdu pagá kaba hopi tempu, awor akinan lo a bin bèk riba e lista. Wak, e e kambionan akinan, mi ta kòrda na den añanan 2000 i piko, promé ku 2010, Tempo e minister Bosje Wever tabata tabata minister, a kita for di e lista e remedinan zogenaamd kontra grip. Pero kontra grip bo no tin remedi. So grip ta un virus, no ta un bakteria. Esei tambe a kousa hopi konsternashon e tempu ei. Pasobra a aseptá ora ku so e loke bo ta bebe kontra grip ta pa aliviá e síntoma, e no ta kura e grip. E bo papia ku un dòkter e ta bisa loke bo tin ku hasi ora bo tin grip ta uitrusten, dus sosegá i bebe hopi awa. Ah, naturalmente nos ta gusta, nos ta, nos mes ta cumpra e, e saquito nei to mor, in the morning and in, in the night bo ta bebe. Bo ta sinti ke ta yuda bo, pero e no ta curando e Grip. e grip. Anto nos seguro ta dirigi ariba curativo, curacion. Bo conoce e remedi ale, alegra, alegra? No, cu remedi especificamente mi no por, mi no por bisa bo. Pero atrobe sí nos tin, tin por ehempel awe mi awe mi a topa un kaso ku un persona ta bisa mi di kodeina, kodeina ta den evaluashon ora akinan, pero kodeina e ta riba lista di kriteria. Dus bou sierto kriterianan e dòkter por duna e remedi akinan. I awe mainta por ehempel e mi a topa un asegurado bisa mi ku e no a haya kodeina, pero kodeina ta wòrdu kubrí si e ta kumpli si e E pa pa kiko ta wordo usa ta cumpli cu e criterianan cu por lo general ta criterianan medico. Un di e puntonan cu ta keda bin padilanti, nan ta papia di e surplus. Mi sa ta ken a bin cu e idea pa papia di e shen miyon ei, pero e surplus a bira un, e hende ta crea cu por ta señor Jacobs ta trahando duro, pa e cifranan ta bunita y e ora y poco poco e pechi cu bo tin na SVB bo ta bo ta mud'é pa AZV pasobra bo ta bay crea un banco siendo AZV no mester ta un banco e mester duna cuido anto con con bo ta mitiga. Ok, mi ta kere mi ta kere ku e palabra surplus a wòrdu demonisá no, el a wòrdu demonisá y y ta manera kasi ta un palabra malo pero bo pensa bon surplus ta un bendishon surplus. Awendia nos ta biba den un mundu, nos ta biba den un mundu ku mas nos ta pensa den endeudá, pasobra nos no ta pensa manera ántes. Awe nos ta pensa ayer a pasa, mañan ta di Dios, anto awe mi ta biba, anto awe mi ke gasta tur kos. Pero nos, mi wela, e generashon di mi welanan no tabata asina. Generashon di mi welanan tabata e generashon ku ora plaka drenta, Por kos ta hasi nan ta kohe un yotin doriá un gordé, nan ta mar'é n'e lenso, n'e punti lenso, ta hink'é den beskouro. Mi ta den e beskouro. I semper nos mamanan tabatin plaka pasobra nan sa ku tin dia di berans ta bin. Un ta tur dia ta di kosecha. Enton semper nan ta tin plaka pa ora di berans. E loke nan ta hinka den e beskouro ei ta surplus, pero nan ta ta tum'é promé. Nan no tabata gasta despues loke resta ta spar. Nan ta kita loke tin ku spar pa despues gasta. Enton e mentalidat ei ta un mentalidat ku ta yuda un pais bai tambe padilanti. Den den un situashon den un situashon di un di kualkier entidat públiko bo por tin dos kos, surplus òf deficit. Ora bo tin deficit bo tin ku kubrié. Of bo ta bo ta hasi debe pa bo pag'é, of bo mester tin un spaarpot pa bo us'é. I den e kaso di nos awor akinan, durante binti, kasi binti, bintitres aña, nos ta tin deficit i gobièrnu mester a bai fia pa kubrié. E tempu ei nos no a, nos no bisa nada, pasobra ya. El a, el a wòrdu kubrí, pero a kubrí ku debe. Ku un momento dado bo mester surplus pa bo pag'é. Awor ki ku AZV nos ta krea nos surplus, ku by the way no ta keda den den AZV pasobra nos tin un lei di laft. Anto e surplusnan akinan en prinsipio ta bo spaarpot pa futuro, pasobra desde binti 23 por fin AZV tin un modelo ku ta proyektá gasto pa futuro. Anto. Esei bo estudio toch? Esei ta algu apart di mi estudio ku mi a kaba na 2019. Poko di mi ke gaba bo ku bo studia algu pero mi ta kòrda kiko ta. Anto algu manera. E ta actual actuarial management for the social security. Pero bo no a bira un actuaris. Mi no ta actuaris. Pero pa studia maneho actuarial. Nos ta haci calculonan si y pero pa seguridad social. Dus seguronan, nos seguro di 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 candela que esey no no, pero si seguro seguro di bida tampoco. Pero si seguronan social ami cu otro colega nos tin un maestria den esey, un master den esey. Y bo bo maestria pa Maria mi mama por comprende abo ta determina futuro. Un accountant ta midi pasado, abo ta midi futuro. Nos ta nos por haci proyecta pa futuro wak kico por bin. Dus bo no ta bo no ta nabegá mas sin bo ta nabegá sin kompas. Bo tin un kompas. Esei ta importante. Awor aki nan ke konosementu ku nos tin, lokual nos no por a hasi na 2019 ta bisa e generashon di sinkuenta bai ariba ku no preokupá, bo gastunan ta wòrdu kubrí ora abo yega sesenta aña. Sinku aña pasá nos por a bis'é. Awor aki nan mi por bisa e generashon ku ta skucha nos ku tin 55 aña, 50 aña, trankilo ruman, gasto ta bai subi, gasto ta bai subi, pero nos tin surplus pa ora e dia yega ku abo mester di dje paso bo gasto ta bin riba e otronan, tin pa paga. Entonces tambe tin ku duna nos un trankilidat. Paso si nos, ora bo ta biba ku mañan bo sa ku tin gasto i bo no sa, bo no sa ku tin entrada, e ta, e ta krea un angustia. Pero, Anto e surplus, e surplus eigenlijk nos mester mira komo bendishon. Ja. Mester mira komo un bendishon i e meta no ta pa traha pa yega na surplus. E meta ta, i esei e lei ta bisa, pa perkurá pa nos tin un sistema di kuido ku ta di kalidat, ku tin aksesibilidat, pero tambe efisiente, ku nos no ta malgastá den dje. I aña pasá nos a invertí hopi den promé liña. Nos a bai di 46 dòkter di kas pa 50.4 dòkter di kas, kuatro punto dòkter di kas èkstra. Purbando asina so nos sa ku tin e krítikanan ku mi ta yama dòkter, mi nan ta, nos kier. Desaster. Des, i, pero ku kuatro dòkter di kas nos a purba di hasi esei. Kuantu mas bo falta pa tuma? Nos ta bai tuma tur loke nos haya na kaminda. Pasobra mihó bo tin un bon kuido di promé liña, un amplio ku aksesibilidat, ku bo bai bai kòrta riba dje anto e ta bira un problema. Awokinan pa promé di yüni ta bai kuminsá traha pa e dòkter di kas sinku POH pero di salú mental. I ta bai kuminsá e aña akinan dies POH adishonal riba e bintiseis nan ku nos tin pa yuda e dòkter di kas. By the way, mi a haya hopi e dianan akinan ta wòrdu aserká hopi pa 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 hende grandinan i nan tin masha bon komentario pa e POH-nan. So POH-nan Kompara ku e dòkter di kas nan tin mas tempu pa sinta i hopi bia tin hende ku tin malesa króniko tin ku bin regularmente. Anto nan tin mas tempu. Anto esei nos ke sostené eseinan pa evitá ora ku e situashon tin ku bira tin ku empeorá i bo tin ku bai serka un spesialista pasobra spesialista ta keda un eskases grandi na mundu i difísil pa bo haya tur lokual bo tin nesesidat. Pero biniendo bèk riba e surplus. E shen i un miyon ex e miyon einan, awor akinan e ta seka nos, pero no pa muchu tempu. Pasobra nos a a pasa un lei na 2022, esei yama Lei di Supervishon di Aruba, LAFT, ku ta bisa ku tur surplus di e sektor públiko tin ku wòrdu usa pa paga debe. Surplus di AZV, surplus di pais, surplus di SVB. Nos awoki nan nos a presenta un proposicion na gobierno cu nos ta kere cu si nos por pone e placa aki na disposicion di gobierno pa asina baha debe di pais Aruba. Y ta y ta na nos mes beneficio di SVB y di AZV pa gobierno tin debenan abou pasobra e realidad di economia ta cu ta tur ora ta crece. Recesion ta parti di bida. Crisis tambe ta parti di bida. Recesión ta cada tres, cuatro aña, pero crisis ta cada shete, ocho, dies aña. Entonces, ta bai bin crisis, ta bai bin recesión cu e entrada lo cay fuerte. Anto e momento ey, si bo tin un posicion di debe abou, ke men bo por fia pa bo paga te ora ku ekonomia drai bek bin dilanti. Pues trobe no ta plaka ku ta keda seka nos. Pero ori ful e storia di bo wela ku e yotin ke ta spar. E yotin gordè. E gordè. Gordè ta kuantu? E sigur mi ta ei ei. Remo ku Gray na por splika nos esei. No mi ta kòrda. Yotin mi sa ta sinkuenta sèn. Sinkuenta sèn, yotin gordè. Pero e ku ta ward'é ta pasó. Mañan bo mester tene. Pero awoki si bo kohe shen un miyon duna Geoffrey Wever, el a bai abun tene. No, no, e ta bin bek. P'esei ta e e e cambio di e nos e proposicion cu nos tin, cu gobierno semper lo percura pa e te bek pa nos ora nos tin mester dje. Y awor akinan, dor cu nos tin un modelo di proyeccion, nos no por wor so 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 sorprendi. Mi mes por bisa gobierno caba, bo sa minister, Na aña 2027 bo mester cuminsa prepara pa mi 80 miyon dje placa cu nos a pone den spaarpot. Pasobra mi ta bay tin mester dje. Ah, na aña 2029 bo tin cu prepara tanto pa mi. Dus, nos ta den un situacion cu nos por maneha e cosnan mucho mas miho cu prome cu pandemia. Pero awoki, por ehempel, e aña aki, di e pro Proyeccion di bosnan di azv. Boso ta bay tin un surplus atrobe? Economia ta drayendo bon. Si. Economia ta drayendo bon. Pero mes cos, un shen miyon? No, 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 no. Se gasto ta sigui subi, no? Ah, un parti di e shen miyon ta ta cu e e sector, nos nos ta tin un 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 espacio p'e, e no a crece. E ta un. E di dos tabata cu e BBO aan de grens ta trece mucho mas aden cu nos por a a pensa. Ja, pero e aña ke trobe. E aña ke trobe, si, e aña ke trobe. Nos ta bai kambia. Nos ta bai kambia. Pero atrobe nos gastonan ta sigui subi. Nos, wak, kompará ku na na ora di di pandemia bin ku e landspakket i akuerdo ku Hulanda, Hulanda bisa bo ta e kòrta den gasto. I bo tin ke keda kòrta den gasto. Nos ta logra konvensé Hulanda ku nos no por kòrta den gasto. Loke nos ta bai hasi ta, nos ta bai guia e kresementu di gasto. Anto mi no ta bai wòri mas kiko ta mi entrada. Dia ku no tin entrada gobièrnu tin ku zòrg p'e, pero nos ta keda gui'é. Dus nos no ta bai, no ta pasó a drenta shen mion, ban gasta shen mion. So ora bo gasta shen mion e aña aki na gasto struktural, si otro aña e shen mion bira meo, bo ta den problema. Dus nos kuido bo tin ku guia su kresementu di gasto bon, dunando espasio pa gobièrnu su maneho, dunando espasio pa e kresementu i ambishonnan den e sektor di kuido. Bo a toca un tema cu mi ke puntra bo masha dia. Tin un guera, awor ta politico, abo no ta politico mas, pero tin un guera riba e cinco miyon cu 60 miyon di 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 spaar tempo di pandemia. Tin un grupo ta bisa cu ta Aruba, minister president e tempo ey, e a bin cu e idea pa e 60 miyon. Awor ki mi ta skucha ayera, antayera, Otmar Oduber ta bisa no, e akuerdo ku Hulanda tabata sinku miyon pa aña, no pa luna. Dus e mester a ser sesenta miyon. Abo tabata tei den pandemia. Abo a sinti ku e hulandesnan bo mes. Kiko ta bèrdat di e sesenta miyon? Bon, ora ku mi a drenta AZV ya e sesenta miyon ta tei. Ah, ok. Dus m'a haña mi ke e situashon ku huntu ku koleganan nos mester a kibra kabes komo ta yeg'é te kon nos yega na e konklushon ku nos no por yeg'é. Kuarenta, to? Nos yega kuarenta, pero no struktural. No no struktural, entonces te te e problema. Nos ta kere ke hulandesnan a a misjudge e nos situashon. Kontesta nunka nos mes a haya. Pero nos a purba di analisá di kon bin por ta nan por a yega na 60, anto nos a bin yega na e rapòrt di Kop Zorgen Over Zorg ku nan a traha na Kòrsou na 2019. Anto den e rapòrt ei e komishon di ekspertonan na Kòrsou a bisa ku na Kòrsou nan por spar 70 miyon. Anto nos ta suponé ku e hulandesnan ku konosé e rapòrt di Kòrsou Lo a pensa asi. Kos ta asina ayanan, aki nan ta meskos. Ke men, si ayanan por 70, aki mester por 60. Esei ta mi, mi teoria, mi teoria. Anto a base di esei mes, ke mes un raport, ei nos a bai bek seka, seka, seka CFT. Bisa CFT, wak, na Kòrsou nan ta bisa nan por spar 70 miyon. Entre otro, nan ta bai tin, nan tin budget, nan ta bai maksimalisá e budget pa spesialistanan. Seka nos e ta e kaba di kasi dje, djesinku aña. Nos a hega no bo pa e spar loke a nan ta spar. Nan ta bai nan ta bai usa mas remedi generico. Si ka nos ya nos ta 70% generico. Aki nan bo ta nos no por spar e mas. Nos a keda mustra nan diferente kos, nos a mustra nan ku den e 20 añanan di AZV nos no a sinta man krusá. Tur gobièrnu i tur minister na nan forma a keda kontribuí pa nos mehorá i drecha e kosnan pa nos tin un sistema hopi hopi lenient. Anto esei a konvensé nan tambe si. Pero ora bo ta bo ta bai pidi nan bisa nan mi no por kòrta, pero kon si bo por kontrolá bo gastu. Entonces yega ora na e e instrumento di di meerjarig financieel kader, kuadro finansiero multianual, kual awendia ta hopi in na tur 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 pais ku ku tin un problema ku IMF, ku bo bisa nan bo ta bai traha den den kuadro finansiero multianual nan ta bisa bo esei ta e kaminda pa traha. Bo ta wak gobièrnu di Aruba tambe ta trahando aki ku meerjarig begroting. Gobièrnu tin un un presupuesto global di sinku aña, kos nos no tin ántes. Por esei ta duda bo maneho. Pero mi teoria ta esei, ku nan a mira 70, si por 70 aya, mester por 60 aki, lubidando ku nos na Aruba tin mucho mas aña di eksperensia den esaki, nos a kibra kabes añasnan kon pa nos kontené gastunan den kuido. Awor señor Jacobs ba haña un azv den deficit, ba boltre ku 101 miyon di surplus. Ke men mal maneho nos por diskutí ku bo. Awor splika mi, e ocho remedi nei, ta kuantu plaka lo kosta si bo hinka nan tòg bèk? Si, pero na momento ku bo ta hinka remedinan ku no ta efektivo, bo bo no ta kumpliendo ku bo lei ku bo tin ku duna remedinan ku ta ku ta ya ku ta hasi un efekto. Pero no si un problema kinan, señor Jacobs. Segun mi problemanan ta un tiki ne ta mas asin ta ne dòkternan. Pasobra bo ta bo ta bisa resetá mi un remedi ku no ta efektivo. Por ehèmpel? O bo ke bisa mi no, pero e pashènt ta pidi, pero mi por pidi bo un remedi, abo ta eksperto. P'esei mi a bisa ke bo, abo ta dòkter. Si, pero bo tin komo di ehèmpel si tin un relashon di konfiansa entre un dòkter ku un ku un pashènt, no? Anto si e pashènt ta hopi fuerte, dòkter ta buska un konflikto ku ku su ku su pashènt. Mi ta preskribé bo, bai guera ku azv. Bai Patrick, bai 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 enfoke bisa nan bo bo remedi. Pasobra e Mi ta mira mas lista, bo tin ku keda pone nan pa mi, bo ta kita nan. Mi ke wak e lista ei, e kada bia ta bin un otro nòmber ku ta duna nos impreshon ku por ta un tiki mas ku ocho. Bo esaki ta bisa rabeprazol. Bo konosé marka aki? Tampoko bo no konosé? Rabeprazol ta un remedi pa stoma i mi mester paga p'e. Dikon? Pa pa remedi pa stoma ku ta pa protekshon di stoma tin otro tipo di di Tin otro. Si. Wak un tempu, tempu ku nos a kuminsá tambe ku hopi genériko, hopi resistensia. Pasobra nan hende ta gusta e remedi di marka i nan tabata ke sierto marka so. Pues e resistensianan lo bai lo bai lo bai bin na momento ku tin kambio. Pero por ehèmpel pa stoma lo tin remedi, lo tin otro lo tin Pero tin un vervanger. Lo ta un idea señor Jacobs pa kisas azv bai bai mesa ku e dòkternan pa Sí, bo sa na momento na momento ku nos a esei ta esei ta nos ta pensa riba dje oke na momento ku nos a Ku a bin e kambio di binti 22, nos a organisá seshonnan ku e dòkter di kas. E tempu ei tambe ta tin problema, no? Pasobra ta tin ta tin sierto sierto remedinan ku a keda wòrdu kubrí pa pa malesnan króniko, pero ku e dòkter di kas riba su reseta mester a pone CL, kriterialijst. Mi ta duna bo un ehèmpel di un persona mes ku a aserká mi ku un remedi, E dokter a reset'é na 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 un sierto así mi el a reset'é na zetpil anto e zetpil nos no ta kubri pero e reset'é na e e e e kapsula si anto ora e mester a e dokter mester a kambia e reset pa kapsula i e persona a haña su remedi ta kona ku tambe ku ta pasa. I hendenan ta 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 Yama bosnan regularmente? Sí, di. Nos a duna un reporte na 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 gobierno ayer di cuanto di cuanto keho a drenta cerca nos. Y cerca nos tengo que a drenta keho riba dos, riba tres remedi eigenlijk. Mi por wak si mi ta haya nan. Daflon ta un, Gentiel si ku mi ta e otro. Ya mi ta kore e otro wor aki na fe kabes. I kiko bo Pero e bisa da mi? e Daflon no tin reemplazante, pero e otro dosnan ku nan a indiká si tabatin reemplazante. So dokter Cas mester a buska un Pero reemplazante pa. Daflon bo a bisa mi no ta no ta traha. No ta efektivo, nos. Esaki ta un meneer ta bisa tin binti aña ta usa Daflon, binti aña largu. Pa woki dokter ta bis'é no ta no ta kubria mas i ya e no ta hopi plaka mi ta bisa dos 95 ta paga mi kisa pero azv ta paga seis florin pa kaha di paracetamol esaki ta meskos ku daflon nan no kier pag'é No ta paga ta paracetamol tampoco i paracetamol tambe ta pero dokter ta nabi pa. E ta manera un kapstok. Tur ko tur ko no ta pone. Pero tambe no no pia usa para keto paracetamol si bo sobrepasa e uso e ta afecta bo stoma no. Stoma. P'esei pa pa ora bo tin dolornan chronico tin otro tipo di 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 Remedi. di pildernan cu ta cu ta yuda si. Ke men ta un ya e e e ku e remedi aki ta bai keda ora e ta e ta e ta e tin te maken ku kustumber di hopi aña. Ane bo ane meneer ta bisa binti aña el a Tempo nos wòrdu mester a preskribí Edaflon pero ya Edaflon no ta yuda. Si sientífikonan bisa bo esei bo tin ku vòlg Pero na ri e sierto momento dòkternan no. tambe mester kuminsá bisa E hende dòkternan tambe bo no ta mi ta no resetá bo ta. Daflon ma mi ta na bo un otro remedi. Pero si bo duna e Daflon tòg e ta bai botika nan ta kobra tres florin. No, despues ta bisa ka azv. Claro, esei ta pasando awor, pero e dokter por por cambia. desvia e problema di ese ka na un cierto momento. Pero e tempo nos tempo ta Calpol tabata manda, no? Calpol, prome ke sea Fensic. Mi ta kòrda Calpol. Calpol, eh. I despues awor ta paracetamol. Awor ta paracetamol. Bo yega eerste hulp, prome bo bisa bonochi, nan a dal bo paracetamol kaba ke men. Tur hende ta haña paracetamol, pero boso no ta kubrié. No, I e no ta paracetamol karo, no. toh? Tres, si mi a kumpra siman kis mi tres sesenta mi a kumpra un pake di binti piko. Un otro persona ta puntra mi, señor Jacobs, si si e problema tambe no por ta e recept regel ku boso tin ku botikanan, ku tin muchu botika i ora e ta e ta bira karo pa bosnan. No, e sistema di di e sistema di di kubri E remedinan pa ku botika ta bai riba via recepta regel. Dus pa kada pa kada tipo di remedi e botika ta haya un suma. I por ehempel un paracetamol e ta wòrdu hopi usa, tin biaha sobre usa i si e ta e tin un efekto. Pero atrobe ta un remedi tòg aksesibel segun nos, pa tres i piko e ta aksesibel. No, naturalmente, na final di dia, gobierno ta su manera bisa awor e sistema di lista positivo ta Ministro di Salud e Público. comision y minister di Salud Público. Nos ta ehecuta, nos ta conseha tambe. Fini, fini, fini manera Edwin ta bisa bo, no zonder ami, bai seka Mervin. Mi tin ku bisa kon mi tin ku pero Ah, nos mi ta ta nos ta disidí. nos ta conseha, nos ta conseha. Dice, ami ta ehecuta. Nos ta ehecuta, pero nos ta conseha y nos ta splica tambe e decisionnan ku tin ku tuma. Nan ta puntra mi, Den aña binti binti i kuater AZV a dal un paso grandi pa permití un tratamentu inovativo aki na Aruba. E ta alentador pa pashèntnan di kanser. Kiko lo ta i si e lo bai sigui kuné? Ta papia di un kòst un plachi un poko tòg haltu. Sí, e ta e ta pa Aruba atrobe. Mi tin ku bisa ku e ta un tratamentu pa kanser eksklusivo. Ku e 700.000 florin bera? 700.000 florin. E ta kosta? E ta kosta. Oh, lo. Un, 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 Pa un pashènt? Un pashènt i un biaha. Pero pa bo yega na remarke tin diferente kriteria. Na Hulanda tampoko e ta riba, e ta riba e lista di remedi pa seguro ainda, pero si e ta riba un lista di kriteria ku minister ta bisa ku ta. I e tabata efektivo? I e persona kinan a pasa den tur e kriterianan, entonces e kriteria ta pisá. El a pasa den tur e kriterianan, e ta bini na remarke pa e tratamentu ku ta wòrdu duná den sierto hospitalnan so ultra, ultra spesialismo. Na Hulanda. Na Hulanda. E ta wòrdu duná na Hulanda. E ta un tipo di, mi por bisa bo nan ta saka, nan ta saka e sanger, nan ta dun'é un tratamentu, hinka e bèk den kurpa dje persona. Esei ta e úniko e tratamentu. Eso ta un cuestion cu ta bay tanto hopi dia. Enton, esey sa ke Esey ta pa un cancer den sanger? No, no, un tipo di cancer ta, mi ta acorda hopi precies. Pero atrobe ta bin cu e peticion wak e persona ta ta cualifica y bo ta bisa no, nos no por, bo ta bo ta ni pensa dos biaha, bo ta coge bo ta firme paso el a cualifica y AZV tin e fondo pa paga tambe. Pero mas y mas bo ta bay ripara cu e tipo di tratamentonan aki ta bay bin Dus inmunoterapia, celterapia, esakinan ta bira e remedinan di futuro ku ya t'ei kaba en prinsipio i ku ta kosta. Awor ke por ehèmpel un par di siman pasá nan a aprobá un tratamentu pa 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 Alzheimer ku ta ku ta frena Alzheimer i ku ta kosta shen mil pa aña. Na remedi? Na pa un persona, pa un persona. I ta algu ku bo sta evaluando? Na momento ku a subi lista na Hulanda Ora anos tambe lo tin ku bai bai volge, pero trobe ta hopi kriteria pa bo bini na remarke p'e. Den un fase hopi tempran nan mester detektá e Ripará ku Alzheimer. no si bo ta volge un tiki, pero kinan mi ta mira Alzheimer a kuminsá baha di edat, no? Hendenan. Mundialmente e ta asina. Mas hoben ta. Mundialmente e ta asina. E tin di hasi ku tin bia kosnan ku nos ta kome, pestisida. Un hopi faktornan. Pero no ta kita ku nos ta sigui biba biba mas mas grandi. Ya, ya, ya. Ta puntra mi foral riba kanser. Tin bo ta haña ku e kantidat di hendenan na Aruba ku ta sufri di kanser ta keda oumentá? Osea e sifranan ta wòrdu manehá dor di Salú Públiko. So anos mes no ta no ta haña sifra di pashèntnan serka nos. So nos no sa pakiko nos aseguradonan ta wòrdu tratá. Mi por bisa bo si ku e ta den tòp tres di esnan ku nos ta manda afó si pa sigui pa sigui tratamentu ora ku e tratamentu ku lokalmente kaba nos por duna hopi tratamentu Pero momento cu ya localmente e no ta bay mas, nos ta manda hopi di nan Colombia y tambe Hulanda pa haya tratamento riba esaki. E señor Jacobs, moa bon of moa robes? Poco di nos a bay entrevista bo na AZV. Boso tin un gym den? Nos tin un espacio pa beweging. Pa trahadónan? Pa trahadó beweg. Nos ta Ah, nos ta wak den bo ku bo ta beweg hopi, No, beweg. No, bo, bo ta purba di, bo ta purba di krea un bon, bo ta purba di krea un bon ambiente i bo ke stimulá. Wak nos, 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 nos bestand ta bestand di, di, di hopi riba sinkuenta promedio. Anto hopi sinta mete riba stul. Nos ta invirtiendo kinan pa krea werkpleknan saludabel, sigur. Anto entre otro beweg. Lanta un rato cana of lanta un rato bay nan haci algo pa bo beweeg pa cuida nos trahadornan paso 65 aña mester yega. Y bo a haci esey na SVB tambe? Einan nos no a yega ainda no. Awor bo tin gabi den problema. No, paso si trubi na Centrale Bank ta tin un gym pa hopi aña. No, dice que nos no ta un gym, e ta un bewegingsruimte. E ta un espasio pa bo Bo ta beweeg, pa bo politico, move. bo ta politico, señor Jacobs. Bo ta scoge palabranan. Ta un beweegruimte. Bewegingsruimte, si. No, Cierto. no, ta, ta So duro. gym, gym ta ora cu bo bay soda na Si. trabou, bo ta bay soda. No, ta gewoon si pa bo move. Pa bo move, pa bo no keda sinta. So, no sa con perhudicial, y sigur den un AZV cu ta pa, cu traha cu salud, no sa con perhudicial e ta si, si bo no, si bo no, Move. no move. Y e trabou sinta ta trabou cu ta mata. Algun luna pasá nos a papia riba un raport cu nan a haci un of mas cu un aña pasá na Hulanda, un investigacion riba un fusering di SVB cu AZV. Bo haña conclusion di e investigacion ei? Esey a bay pa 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 minister e tempo ey, pero ta un decision politico. Esey no ta algo cu nos ta atende cune. Pero bo sta haciendo algun cos hunto caba? Mi unico trabou tabata percura pa a haci estudio y manda pa minister. No, tur dos instituto tin nan mesun cultura, mesun karakter. Mi tin ku gradisí bida ku mi a haya oportunidat pa pa sirbi tur dos. Mi a duna hopi eksperensia, eksperensia masha grandi mes. Mi ta gradisido pa esei, gradisido na tur dos tim, tremendo tim di profeshonalnan, personanan ku e kurason ta na e lugá korekto, nan ta komprondé pa ken nan ta traha i nan ta komprondé ku nan trabou no ta fásil, manera entre otro e trabou di haya krítika. Awoke nos ta selebrando Prepará pa sele pa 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 konmemorá i selebrá bintisinko aña di AZV. I ora bo tende e storianan di koleganan na ku a kuminsá na ku ta traí na 2001, kaminda ku nan tairanan ta wòrdu bahá, nan ta wòrdu zundrá. Pasobra hopi hende mester a pasa di seguro privá bin AZV, kon nan ta wòrdu tratá. Nan ta ta bin traha bèrdat i nan ta splika por por ehèmpel, awe mi ta kana esaki ku ku orguyo. Ku orguyo mi ta kana den tur kaminda azv. Pero ta tin un tempu ku bo no kier ni menshoná ku bo ta traha na azv den komienso no, pasobra ta tin hopi kritika i awendia bo kon azv a a tei i azv tei pa keda i pa largu. Azv si tei pa keda. I tin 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 idea pa pa breia uit? Seguro pa pa ora di biaha etcetera kon No, nos mester keda na no si tin pensamentonan bo ta mira e diskushonnan i pero no ta diskushonnan nobo tampoko entre otro si kuido pa hende grandi tin ku bin bou e seguro òf no pasobra awor kina e cure kura pero tambe pa e kuido si esei ta mester bin aserka loke ta nifiká ku nos lidernan nos lidernan politiko ta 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 aprecia e trabou di e profesionalnan di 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 AZV. Pasobra si si AZ si nos lidernan ta bisa nos organisacion ta haci un bon trabou lo nan ta pur duna duna nos mas trabou no. E ta un aprecio y mi ta kere pa loke ta trata cuido di di adulto mayornan no ta cuestion di si e ta bin of no pero cuestion di ki dia e ta bin. Ja, ja, ja. I cambio di mi ta scucha Hulanda, Aruba nos a breke, pero mi ta sinti hoki cu e minister nobo di finansa Geoffrey Wever, cu ta esun cu a breke e tempo ya, awor cuminsa papia un otro idioma riba BTW. Esey lo cambia boso stelsel un poco tambe? Semper y cuando cu lo mantene e mesun e mesun porcion di loke nos tin, no? Pero na final di dia ta decisionnan politico cu AZV no tin influencia riba dje. Pero e e e cambio ultimo a yuda bosan bon si? E cambio a aan de grens, pero tambe e recuperacion economico rapido y nos por wak nos a bati tur record den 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 turismo y e BTW e BBO aan de AZV aan de grens tambe a duna un bon man den e fondonan pa nos por crea un bon spaarpot pa futuro. Y mi ta corda señor Jaco vroeg op a papia un poco tempo pasa di e hyperbaric tank. Correcto. E zuurstoftank. Correcto. Cu no ta yuda pa hende no perde pia, etcetera. Correctamente, Ke si. tempo esey ta cuminsa? Segun planificacion cu nos a haya ta augustus awo. Y esey AZV ta bay cubri? Ah, nos a cubri e parti di nos caba, si. Pero ta bira parti di tratamento tambe? E ta bira parti di tratamento, tambe ora bo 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 ta duik bo bin ariba lihe. Si. Camber di comprencion di di oxigeno e ta. Anto e ta den cooperacion hunto cu Hulanda tambe. Hospital, Hulanda y y AZV nos a financia e hunto. Se pa nos e parti mas grandi di financiamento pasobra nos aseguradonan sigur esnan cu ta bay wondon poli por haci bon uso di dje. Pero tambe ora bo kaba ku operashon bo sikatrisashon ta wòrdu mehorá dor di bai den un kamber asina. Señor Jacobs, hopi danki bo bishita. Ta kere ta hopi amplio bo splikashon riba e asuntu di remedi. Si mi si mi purba rekapitulá loke nos a papia òf riba e parti di remedi, ta bisa ku hopi remedi no ta riba e lista mas pasobra nan no ta efektivo. Ke men daadwerkelijk. Ocho, ocho sigur mi ta hopi. Ocho. E otronan no ta traha nan mas of no ta bin Aruba mas. Otronan ta. E ochonan Bo por, bo por laga nan, pero no hende por, por prescribi nan pasobra nan ta haya nan. Nan ta haya nan. Um, dus e ora e, e, e critica cu toch ta bin, te kere hoki ta momento pa e siguiente bia bo bai bo dokter, sea ta bo dokter di casa, bo specialista y e na bo da flon, bo por bisa di bia cu campeon, esaki nan no ta bai cubri, bo tin cu dame un otro remedi. Y cualkier otro remedi tambe cu nan no ta cubri, pidi e dokter na bo un cu ta cubri, pasobra tur remedi tin un otro. E unico cu berdad ta bisa no ta cubri ta paracetamol, pasobra nan duna bo e hopi, pero si ta pa cuido cronico e ora si AZV ta cubri. Pero hopi bia djis pa un tiki grip o co, esey Segun mi bo tin ku paga tres florin of algo pa pa paracetamol, pero e otronan si no ta kubri. Oh, señor Jacobs, mi ta bai trae bo palabra, no? Pero bo me a mira e awe i a basa otro nomber, e hendenan ta keda manda nomber ku nan ta bisa no ta kubri. Awor segun mi nos amigunan dòkter ta preskribí hopi lihé i no ta tene kuenta ku e lista e ori. Paso. Atrobe, atrobe nos mester wak e, e, bo, bo tin wak e nombernan. Anto ora bo wak e nomber bo por compara y bo ta, mi ta, hopi bia mi ta hay un nomber, mi ta, mi ta, por ehempel, awe ta hay esun di, di codeïne, mi ta contact nos experto far, di farmaceutico, e ta duna mi explicacion. Ora bo ta hay un explicacion pakico e ta wor, e tin cu worde prescribi. Pues cosnan asina, dus gewoon un, mi no sa tambe kisas tin cosnan cu, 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 cu no tabata worde cubri caba. Prome ku binti binti dos ku hendenan por pensa ku awor si nan ta wòrdu kubri. So ora bo papia di tur remedio hende ta pensa ku ta tur kos den e botika Sí, bo por un kubri. pleister tambe bo ke. Sí, pero no ta tur kos ku ta den e botika bo ta wòrdu wòrdu kubri tabata wòrdu kubri tampoko. Entre otro hoestdrank nan tabatin hoestdrank ta wòrdu kubri. Ainda no ta wòrdu kubri. No, ta kosnan ku tempu mi tempu di minister Bosje Wever kaba wòrdu eliminá pasobra nan no ta nan no ta kura e grip. Ja, ja. Esei ta e parti di persepshon. Por ta un parti di persepshon. Komunidat ta pensa otro. E por ta, si. Pero atrobe ta nos tin keda wak kiko ta biba den komunidat i wak kon nos ta maneha esei ku por ta sali ku e menos golpe posibel. Señor Jacobs, danki pa bo bishita i no bai largo. No bai ora ku hende ta rabia so, bin normal ora ku tin bon notisia tambe. Nos ta, nos ta tene esei na kuenta. Nos ta spera bo. Masha, masha danki, Ingeniero Patrick. Edwin Jacobs, e ta director di AZV, ta acompaña nos awe merdia un rato den Enfoke, cu e locual nos ta. Papiando di asunto remedi. Den otro informe, bayendo bek na Minister Geoffrey Wever, recientemente a presenta e cuentanan anual di aña 2021. Ahora bon, será 2025. Esaki ta 2021 y el a entregu'é na Algemene Rekenkamer. Awe nos hasi entrega di e jaarverslag y jaarrekening di Land Aruba pa 2021 na Algemene Rekenkamer. Esaki ta parti di e ciclo presupuestario y mi ta hopi agradecido na Departamento di Finanzas y Centrale Accountantsdienst pa por a compila e trabou importante aki y cu awe nos por a entreguele den nomber di Gobierno na Algemene Rekenkamer pa Algemene Rekenkamer por haci su revision y asina ey nos ta cumpli cu e reglanan cu pais Aruba ta prescribi, mehorando maneho y supervision financiero, maneho prudente pa finanzas di pais Aruba y e tarea cu nos tin awor aki ta pa nos continua, tawata tin un retraso grandi, pero despues di un trabou importante cu Departamento di Finanzas y Centrale Accountantsdienst a haci, ta haciendo na e momento aki un inhaalslag y awe nos por entrega e aña 2021 y mi por menciona caba cu 2022, 2023 tur ta den preparacion. Asina ey nos ta mehora e control financiero di nos pais y sigui traha pa hiba Aruba dilanti. Awe tardi nos tawata tin e placer y honor di ricibi e jaarrekening di aña 2021 for di Minister di Finanzas, Señor Geoffrey Wever, y sigur pa nos esaki ta hopi importante cu a logra yega na e milestone aki pa nos por a ricibi tal documento y awoki nos por cuminsa plan in pa bay controla esaki tambe. Ta hopi importante pa cera e ciclo presupuestario door cu Algemene Rekenkamer por haci su control y asina ey emiti su rapport riba e jaarrekening. P'esey nos ta masha gradecido pa por a haña esaki y nos ta spera di ricibi e restonan tambe pronto. Ta un parti di e ciclo presupuestario, bo tin bo begroting, bo tin bo, awor aki bo tin tambe bo, bo tin bo jaarverslag y bo jaarrekening cu bo ta duna rendimiento di cuenta cu bo por controla con e finanzas a wordo ehecuta y e ta e ta sumamente importante pa esakinan ta up to date. Pa hopi tempo esaki no tabata e caso, mescos cu diferente entidadnan estatal y e importancia ta pa nos reconoce cu companianan estatal y pais Aruba mester cumpli cu e proceso y proceduranan Y awe cu nos a yega na e punto aki mi ta kere ta muestra di e compromiso y mester recorda cu ta trabou di di grupo grandi di nos di nos empleadonan publico, den e caso aki di Departamento di Finanzas y Centrale Accountantsdienst. Cuater aña lat si rumannan, pero nos ta bezig cu cuentanan anual di aña 2021. Poco dia ei Aruba Tourism Authority a presenta Cuentanan anual di 2024 cu mester keda cla na maart, april caba nan ta entregue na minister. Cla, accountantsverklaring. Sta wak loto. Februari cla, cera. Oh, claro, pais Aruba ta drei 1.3 biyon florin hopi mas y, y, y mi ta supone cu ta un tiki mas complica. Pero cuater aña Komprondé ku e minister saliente di Finansas a sinta tur e añanan en presentá un kuenta anual. Entonces ta un dikke onvoldoende. Ke men, esaki no ta un kritika na minister Geoffrey Wever. Klaro, mi ta kontento ku bo ta hasiendo e inhaalslag mesora, pero nos ta enkurashá e mandatario pa Sigui ku e inhaalslag pa nos por yega te na aña 2024 soon, pa asina nos kuentanan ta up to date. Pasobra e ori no solamente bo ta mira kiko bo kier a bai gasta, kiko bo a presupuestá, pero tambe kiko bo a gasta. Pasobra hopi bunita mi por pone kiko ta riba papel. Mi ta pensa di gasta shen florin awe merdia pa mi kome, pero por ta ora mi sinta den restaurant mi a gasta dos shen florin. Of por ta min bai restaurant mes min gasta nada. Ke men e kuenta anual ta e prueba di loke di bèrdat a sosodé pa ku maneho finansiero. Kontra di loke nos ta mira awor komo un presupuesto ku ta un hopi biaha ta un wens, un deseo, un kos ku mi ta pre presupuestá pa mi bai hasi, pero tin biaha mi no ta hasié. Ke men e kuenta anual ta hopi mas importante ku e presupuesto pasobra einan bo ta bin haña, nan ta bisa na ingles, e real McCoy. Ke men nos ta na aña 2021 y esei nos a entrega ayera na Algemene Rekenkamer. Mientrastanto, na Dufry e trato duná na e klientela ta algu hopi importante, pero tambe e trato entre e trahadónan ta importante. Un trahadó ku a resultá den e trabou ta Roy Grovel. Aunke e ta un persona ku limitashon físiko, tur dia e ta kana bai su trabou. Pa su determinashon pa yega trabou, a disidí di resientemente di regal'é un bisikleta eléktriko. Awe ta un dia hopi especial pa nos. Nos ke reconoce bo compromiso con nos compañia, nos ke reconoce bo como persona, bo ta hopi importante pa nos y esaki ta un un sopor mas pa tur nos empleado bao nos nos compromiso cu tur nos empleado y nos programanan cual ta EAP program, Assistant Employee Program, donde nos ta haci tur cos pa nos empleado como esaki. Entonces, Roy, esaki ta bo yabinan. Enjoy, be careful in the transit, be hopi careful y sigue asina, sigue asina y disfruta, disfruta con responsabilidad bo bike, bo. Mi ta hopi agradecimento pasobra prome mi ta ta cana bay trabou anto mi ta yega na ora anto mi ta sinti cu mi ta mi ta mi merece mi merece esaki anto ya mi ta expect cu nan haci esaki pa mi. Na pia mi ta ta bin mi ta ta bin na ora mi tin mebe luna trahando cu dus bayendo pa dies caba anto ya e ta hopi mas facil pa mi anto ya e ta duna mi pianan descanso te ami tin biaha anto ya mi por yega trabou mas un tiki un tiki no un trempan trempan pero na ora tog. Y mi kier bisa un danki pa tur nos empleadonan porque esaki ta un un programa cu no solo compañia mes a haci pero todo nos empleado nos a bin hunto y nos a haci hunto pa Roy. Un pabien na Roy y un danki special na John y Lisa di Dufry Aruba, un compania den Caya Grandi pero tambe nos aeropuerto, un cliente importante pa nos kinan na binticuatro ora dot com, pero ey bo ta mira tambe bon compania, bon cliente pero bon hende. Paso mas bon bo trata bo trahadornan, miho servicio nan ta bay duna. Mucha homber nuebe luna trai nan, e ta struggle tur dia pa yega su trabou na pia, ta biba basta leu, awo ki la haya un bicicleta pero mas bien e ta un e-bike, ta manda un broma, un scooter chikito y e ta mobilisa y asina tur trahador ta contento, Roy ta contento y henter tur hende clientenan tambe ta contento. Pabien Roy cu e regalo aki. A bira un norma 56 minuut. E cooperacion estrecho ke tu bai ta continua entre IMSAN y promove un mihor relacion entre IMSAN y hospital. Recientemente e ministro nobo di Salud Publico tabata di bishita na IMSAN. M'a haya un presentacion di e director di IMSAM, dòkter Joël Reinhard y henter e team di management y tambe di Raad van Toezicht cu e tin na su disposicion y nos a haya un recorido tambe den IMSAM y por a weta diferente Facilidad cu nan tin, bo ta bisa e parti di dialyse, e wonden care, bo tin tambe e parti di e operatiekamers-nan cu tin pa wowo, pa nanishi, pa orea. Nos a pasa tambe den e e afdeling cu ta duna oncologia, dus radioterapie, dus pa oncologia. Tin un happost tambe cu ta aki banda nan mes, e e hoed cu a bin cune, esey. Nos mi sa di dje pero nos un logra pasa den dje pero mi haya dus un highlight di kiko ta wòrdu hasi kinan na IMSAM e operashonnan di wowo ku a krese durante e ultimo añanan i en bèrdat mi ta haya impreshon ku ta trahando duru tin e JCI accreditation ku ta duna manera ku dòkter ta bisa e seyo di oro, tambe na e lokual ku ta wòrdu hasi na IMSAN ta trahando ku Baptist Health, tambe ku pa loke ta trata onkologia ku manera mi a komprondé ku tin e dòkternan spesialistanan renombrá tambe ku ta duna konseho na momento ku tin diferente overleggen ku ta zòrg pa e òf ku ta garantisá tambe e kalidat di kuido i mi a haña tambe dos rapòrtnan. Caminda cu awoki mi ta bisa e un jaarrekening tambe di di IMSAM e ultimo y tambe pa loke ta trata nan vision pa loke ta trata e locual cu nan ta haci y e ta den e vision di nos como gobierno ta importante pa nos tin un bon cuido medico di calidad y manera mi ta ripara IMSAN ta dirigi su mes riba e pashentnan cu no esunnan mas complica pero esun midden en y licht complica. Sin embargo nan tin toch capacidad tambe di 22 kamer cu manera nos por a mira cu mi ta kere boso tambe por a mira cu e pashent por keda un rato den dje y e parti tambe cu mi a haci pregunta tocante di e cooperacion cu nan tin cu otro mediconan cu por bin ki nan haci operacion vooral e vrij gevestigden por haci operacion ta keda si ainda cu nos mester bay traha mas riba e cooperacion cu e otro entidad cu ta hospital no dus esaki si bo wak den IMSA mi ta mas sinti e e atencion cu ta wordo duma duna na e parti di e e trahadónan, dus tambe profeshonalnan ku ta lokal i ku tin un, mi bisa bia e ta un kulor lokal ku tin ku ta hasié úniko den e trato, den e forma ku nan ta traha. Sinembargo ta importante si pa traha huntu ku e otro entidat ku nos tin. Hospital caminda cu mester bay explora e posibilidadnan. Tin formanan tambe cu a traha caba hunto, ma comprende cu e parti di e gezamenlijke inkoop, sin embargo IMSAN ta duna di conoce cu no tin asina hopi di e medicinanan diferente cu esaki lo duna un bentaha pa cu esaki y ta kere cu tin otro formanan tambe cu e. E dòkternan por traha huntu i esei mi ta kere ta bon pa nos bai eksplorá konhuntamente. Tin diferente bo tin e diferente formanan ku bo por bai atendé diferente issuenan huntu. Bo tin e malesa króniko, ta un malesa ku ta e ta oumentando na Aruba. Bo tin e kantidat di diabétikonan, mi a komprendé tin dieseis mil persona diabétiko na Aruba. E ta importante ku bo ta bai spesialisá e diferente di fasilidatnan ku nos tin i ora ku esun no por hasi algu e otro por hasi algu. Bo no por tin dos hospital grandi, esei ta e realidat. Sin embargo, nos mester proba kiko ta e spesialismo di un manera akinan tin e radio terapia ku ta spesifiká. Mi ta kere nos tin ku. Keda fortifiká esaki, pero wak tambe ki otro manera oogheelkunde tambe, dus e tratamentu di wowo tambe kinan ta hopi fuerte, dus mester wak kon por hasi esaki mihó. Sin embargo ta keda e punto ku nos mester keda koperá ku otro wak kon nos por nos medikonan por di por ta di un hospital konhuntamente ku INSAM. Hasi operashon kinan, hasi operashon yanan, dependiendo e pashènt. Ke men e tin formanan ku nos mester bai eksplorá pa operashon, esei lo baha gastu tambe i esei ta e lokual ku mi tambe tin komo vishon. Dus mi vishon ta ku tur profeshonal, tur entidat nos mester por traha huntu, nos ta un isla chikitu, nos no por ta separá for di otro I mi ta sinti tòg e tin e willingness pa manera ku dòkter Reinhard ta dilanti e no ta pro un fusering pero si e ta pro un kolaborashon. I esei nos tin ku bai wak e eksplorá e posibilidatnan i ya mi ta open pa esei pa nos por papia i mi ta sinti ku nos kuido médiko no ta manera na unda ke mester ta ainda pero Nos tin hopi facilidadnan nobo cu nos por ta orguyoso di dje tanto kinan como na hospital tambe y cu e ora nos por wak con nos por engrandece esaki bahando e costonan, cantidad di pashentnan cu ta bay den exterior pa tratamento nos por mitiga esaki, sin embargo bo ta keda cu bo tin cu manda un cierto pashentnan den exterior pero si bo por trata un pashent por ehempel manera awoki ta sosode cu cancer cu bo por mantene kinan y por mantene su trabou y por Keda den su famia, esaki ta hopi mas bentahoso pa e pashènt ku su kalidat di bida ku si bo manda un pashènt pa keda bijvoorbeeld seis siman tin biaha dos luna den eksterior promé ke bin Aruba. Mientras tanto nos ta preparando pa e fin di siman, awe ta djabièrnè, mañan djasabra ta tuma lugar un selebrashon ku tin e nòmber Enkuentro Multikultural 2025 i parse tur kos ta kla pa e evento aki ku ta mañan djasabra. E proyekto aki ta mas ku un yamada, e ta bira un invitashon na komunidat. pa yega na Cas Cultura na Plaza unda tur pais estableci na Aruba por bini hunto, hunto cu nos localnan y asina comparti pa locual ta trata historia, tradicion, arte, cultura, nos cumindanan. Ariba plaza lo bay tin diferente tentnan di artesania, cuminda di entre otro Aruba, Bonaire, Corsou, Brazil, Colombia, Filipina, India, Peru, Portugal, Republica Dominicana, Surinam, Venezuela y asina mi por keda menciona. E lema central cu ta acompaña e celebracion aki ta e frase di nos prome director di Departamento di Cultura, cual ta, mi ta cita, Pone e Arubiano na altura di su cultura y siña conoce otro. Esey ta e frase di nos director di feliz memoria, Hubert Lio Booi. E encuentro multicultural aki a ser lansa cu e oportunidad pa tur e comunidadnan estableci aki na Aruba por forma parti di e mega celebracion na unda nos ta comparti cu otro nos rikesa multicultural. E ta un placer di por celebra esaki tambe bou di e capa di e celebracion di Dia Mundial di Diversidad Cultural pa Dialogo y Desaroyo, pasobra nos tin pensamento cu e hecho di comparti cu otro nos ta generando caba un dialogo y e dialogo aki di comparti cu otro lo aporta na e desaroyo duradero na Aruba. Nos kier crea un puente di union pa asina ki nos por, prome, conoce nos diferencianan, acepta nos diferencianan y tambe wak kico nos tin den comun. Mi tin cu bisa cu como Veni Aruba nos semper ta boca pa integracion, anto anos a wak e oportunidad kinan hopi pero hopi grandi pa nos por haci di esaki algo creíble, algo palpable y algo cu nos por Bisa tur hende boso mester join, boso mester join e evento aki si di berdad nos ta kere den integracion pasobra cultura ta parti di integracion. Ora nos a come, ora nos a tende den e evento kinan cinco aña pasa nos a cuminsa, nos a bay na Casa di Cultura como espectador, un yeno total, nos a yena di alegria, nos a cuminsa gusta masha hopi mes e integracion cu nos ta ta wak eynan, no ta ta tin envidia, no ta ta tin nada di yalurs, nada di nada di esey, tur e culturanan ta ta uni hunto eynan. I di bèrdat nos a bisa, hey, nos tin ku promote esaki, nos tin ku ta parti di dje. Pasobra despues nos a bai den dje, kere mi, nos a bai komo partisipante solamente, ora nos a wak ku nos por duna mas, nos por ofresé mas, nos a bisa John, bo sa, nos kier ta parti tambe di e esenario, i dje nan ami ku Luis semper tabata parti di e. E PR of no e maestro di ceremonia miho dicho cu nos awe nos ta atrobe riba plaza dia dieshete y di bera esaki ta un encuentro cu boso mester ta parti di dje mi ta haci un invitacion pasobra ta mas cu 250 persona ta riba escenario un cantidad di persona henter Aruba di tur comunidad ta bin riba plaza dia dieshete anteriormente nos a aña pasa nos a haci na San Nicolas tambe tabata fabuloso e biaha aki nos a bolbe bin plaza pasobra tur hende ta hay un chens. Estar en una bellísima isla como lo es Aruba, con tanta cultura y nos da la posibilidad a todos quienes hemos llegado a esta bellísima isla a trabajar, a luchar, a aprender mucho más y también nos da la oportunidad de expresar la música, el arte, la danza, los colores y también el sabor de nuestras comidas. Ese día, día 17 de mayo, que celebramos los 20 años del encuentro multicultural Aruba y ahora que vamos a, celebrar los primeros cinco años, un lustro, sobre precisamente el Día de la Mundial de la Diversidad Cultural y el diálogo y el desarrollo. Así pues que nosotros acá vamos a divertirnos, a expresar a viva voz y en el baile lo que tenemos dentro, compartiendo con nuestros hermanos del mundo, porque esa es la idea, integrarnos y compartir. Compartir estos momentos son un valor gigante, no solamente para Aruba, sino para cada país. A bira dos or mas ocho minuut, ora exacto akinan den studio. Na e parti final di nos informenan awe prome ku mi bai, permiti mi felicita un gran amigo di nos, Elnathan Heimering, awe a sera konosi i a topa ku Abraham. El a yega sinkuenta aña. Mi no por hasi muchu propaganda pasobra mi tambe ta den un pito di 50 aña aki ke men. Elnathan masha masha pabien di parti bo kasá Jessy, bo yu muhé i bo famianan, ruman, demas mayornan etcetera tur ta manda felisitá bo awe riba bo kumpleaños. I ayer tabata kumpleaños di Ed Flanegin, mi a lubidá di felisit'é, mi ke felisit'é awe ainda, Ed Flanegin na Merka masha masha Pabien i ku bo kumpli hopi aña mas. Tambe awe nos ta probechá pa manda palabra di pabien pa Temi Faro. Temi Faro ta e shofèr di trùk. Temi Faro ta haña hopi pabien i un sunchi speshal di Beppy Faro. Ta manda un sunchi speshal pa Temi awe, su su mihó amigo. Tambe awe ta kumpli aña Ivy Simon, señora Ivy Simon di Island Finance ta cumpli aña awe. Hoy ta dia bay fia placa na Island Finance bo ta haya descuento special. Ke men pabien na señora Ivy Simon awe riba su fecha natal. Ta aki tambe nos a presenta bo nos informenan pa awe djabierna. Awe nos ta 16 di mei. Di aña 2025 nos yama bo danki pa bo sintonia. E invitacion cordial ta pa bo sintonisa nos djaluna atrobe n'e mesun ora y n'e mesun emisora. Te djaluna bai poco poco den fin di siman. Jordan kora bon, kome un bon karni, bai Picaña Churrasqueria Aruba na Wayaca Falls, bai saboria un bon karni, un filet mignon, filet mignon with bacon, garlic picaña, picaña, lamb chops, char siu pork, Tambe bo ta haya baby back ribs, chicken with bacon, grilled pineapple, chicken breast. Tur ta warda bo aya na Picaña Churrasqueria Aruba. E ta keda na Wayaca Falls pega cu ambulans. Nos ta warda ariba bo awe. Tambe corda ariba loke ta e Den e kaso aki turismo médiko sura mas ku ochenta aña di eksperensia, tambe 30 aña di eksperensia, 35 aña di eksperensia den e sektor di salud. Nan ta atendé mas ku seis miyon di pashènt, mas ku shen miyon di atenshon médiko pa aña. I kòrda tambe ku nan tin e turismo médiko sura Colombia ku ta konta ku un ret serka di 1300 klínika. Awor na Aruba tambe abo por haya e servicio aki via nan. Masha facil. Nan tin e turismo medico, nos ta acompaña bo den henter e proceso, planificacion di biahe y delaster un cos nos ta yuda bo cunel. E numero di telefon, plus 57 3 diescinco 784 3973. Tuma contacto cu nan, WhatsApp nan libremente, papia cu nan. Kombersá ku nan i prepará tur kos pa nan risibí bo, mannan habrí pa bo hasi bo tèstnan. E turismo médiko Sura ta kompañá bo den henter e proseso. No lubidá. Tambe kòrda ariba loke ta bai bira djaluna awo, djaluna awo, e seminario di Cool Squad pa loke ta airco renombrá Aux. Aux ta un airco ku awor aki ta bai drenta merkado i Cool Squad ta pone un seminario gratuitamente pa esnan ku ta traha ku airco ku ke sa mas di e airco aki. Ta algo ku na Aruba nan so ta hasié i ta masha importante. Bo ta bin komo tékniko mira kiko e airco ta Kiko ta kontenido di e airco pa ora bo bo bende un òf bo instal'é, bo sa presis kiko ta kome i bebe di e airco aki. I bo por registrá for djawor aki kaba libremente konfirmá bo partisipashon na sinku seis ocho, nuebe sinku nuebe tres, 583 6367 serka Hesus. Anto Hesus lo registrá bo i esnan ku partisipá lo gana un door prize tambe ku ta un airco di Aux di 2021 entre partisipantenan. Probechá i registrá awe pa djaluna awo bo ta den. Na Santa Teresita Center ta mitá. Bo ke mantené bo edifisio komersial, ofisina, apartamento òf djis bo kas regularmente i no muchu karo? Awèl, tuma kontakto ku The Paint Specialist. Nan ta verf tur tipo di edifisio komersial, ofisina, apartamento òf kas. I nan ta spesialisá tambe den verfmentu di paden i pafó. Nan no ta kobra pa bin hasi un evaluashon di e trabou ku mester wòrdu hasí i nan lo brinda bo tambe na mesun momento un oferta atraktivo. E telefon ta 592 5257. Esei ta e number di telefon di The Paint Specialist. Yama nan awe. Amor y Despecho lo bira e concierto grandi dia cinco di juli. Cinco di juli e ta bay ta Jessy Uribe y Guillermo Davila. Cuminsa reserva for di awe caba na 594 Dieskuater nobenta, sinku nebe kuater, dieskuater nobenta, pa bo no keda afó di e konsierto aki. Abo ke hasi sirugia plástiko i rekonstruktivo, bo pechunan bo ke lanta nan, bo ke oumentá nan, bo ke hasi tummy tuck, liposuction, buraku i orea di piercing bo ke ser'é, kachete ta dòbel, bo ke Dreché, tur e trabounan aki ta trabounan ku Dòkter Patrick van der Linde por hasi pa bo. Hasi un konsulta awe mes, seis nuebe nuebe, sero kuater nuebe nuebe, i kla bo ta. Tambe nos kier rekordá bo ariba Terras Bar and Café ku ta keda na Sabaneta, pegá ku Ritz ta Sabaneta. Nan tin kuminda. Nan tin koi bebe, nan tin karaoke, happy hour tambe di shete pa nuebe. Pasa bishita nos un rato, nos ta warda ariba bo. Primito Pest Control, e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control. Kòrda bon, pasa buska E bòternan aki bo mes por spuit, bo mes por kaba ku e problema di insekto na bo kas. Nos tin tambe pa mosquito killers, nos tin tambe loke ta kos pa karpata, pa kakalaka, Primito Products na e kiosko na Dakota pariba di Subway i Nagico na Dakota. Meskos tambe, no lubida riba e verf ku nan tin pa bo na Kooiman. Pasa buska e verf ku abo ta deseá. No lubida. Kiko ta hasi bida mihó? Selebrando e momentonan di mas memorabel. Ora ku bo ta aktivo hunto. Aha, na unda boso ta? Manda e location. Bibando un aventura. Ku e libertat di por eksplorá e bunitesa rònt di bo. Kompartiendo momentonan inolvidabel ku esnan ku bo stima. Ora ku bo ta bon konektá, unda ku bo por ta, na tur momento. Disfrutá di konekshon sin límite ku Unlimited Postpaid di Digicel. E fan favorite Cheesy Triple Double Crunch Wrap ta e bek na Taco Bell pa tempo limita. Bo Crunch Wrap ta haya un di dos piso, dos biaha e seasoned beef, mas Crunch Wrap, mas apetit, y cu toasted grilled cheese, tss, riba dje. Cheesy Triple Double Crunch Wrap, combo of den su box. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Oranjestad y Palm Beach. Taco Bell, live mas! Si, mi ta usa OxyPlus pa duna mi bon energia dor cu mi mester pa mi trabou. OxyPlus a yuda mi basta. Te asina cu den comenso m'a pensa, ok, m'a purba diferente sorto di medicamento pa yuda mi curpa pa energia of bosa dolor, mehora e bista. Anto no con mucho exito, pero awor cu mi ta purba OxyPlus, el a yuda mi basta hopi cu mi a keda sorprendi. OxyPlus su formula e ta ba yuda bo. Den mi caso, mi ta keda OxyPlus y mi ta recomenda OxyPlus cu ta bay duna bo locual bo mester den bo curpa y e ta 100% comproba. Ami por recomenda. Bin purba e koffie di amor perfecto. Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats 98, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden. Durante añas bo a konfia Nagico pa protehá bo pertenensianan valioso, bo vehíkulo, bo kas, bo negoshi. Laga nos tambe sigurá bo futuro i di bo famia ku nos solushonnan di seguro di bida. Plannan personalisá, asegurando bo famia su mañan awe. Pa mas informashon komuniká ku nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Esaki ta e chèns pa gana e kashi di paña di Mama su soño, yená ku regalonan fabuloso! Oh Mama! Hasi kompra na Kooyman i Ling and Sons. Scan bo Funmiles ku chèns pa gana e kashi di Mama su soño, yená ku pakete di regalonan fabuloso manera brunch pa dos, joya, i gift cards. Kampaña ta bálido te dia 26 di mei. Kooyman i Ling and Sons huntu ku Funmiles ta warda bo. Pa mas informashon bishita funmiles dot net. Oh mama!